קום הער, focus, focus, וואס ביסטו? דו act סט? האלט דיך צו act ן please. כ'מיין אז דאס איז בעצם א mistake. לאמיר אויסטרייען א form וויאזוי די most simple possible, קודם try עס אויס. וואס מיינט אז די comedy קומט פון א negative טראכטן פלאץ? אפאר זאכן וואס שלום בית גייט מאכן לאכן, ביז כ'האב גע figure ט אז ס'איז די reason. וואס איז געשען צו חילי און מושי? Almost everything איז inappropriate דא. גיי טרעפן הונדערטע books וואס מענטשן האבן געשריבן. Again, usually גוט צו ליינען טאקע צוויי פארקערטע books. But יעדע book איז די ניו יארק number one best seller. אידישע products קאסטן טייער אויב מ'קען רייטן אויף די ציבור. So דאס איז די עשירים וואס invest ן אפאר אנדערע ביזנעסער. דו קענסט own ען Twitter און שיסן rockets און מאכן א car company און האבן געבויט PayPal. די episode איז נישט געמאכט פאר שוואכע הערצער. און דאס איך טו פאר comedy, but again אלעס איז ווי מ'זאגט behind the scenes און actually hit ן stage קען איך נישט. לכבוד חודש אדר ברענגען זיי ארויף פיני גליק, א נאמען וואס זייער ווייניג מענטשן קענען, but דער וואס איז אין די entertainment industry ווייסט זייער גוט ווער ער איז, especially מענטשן וואס זענען אריינגעטאנט אביסל אין לאנגזאמע פעלדמאן, ער איז behind the scenes העלפט ער זיי זייער שטארק ארויס מיט זייער creativity. פיני איז א מענטש וואס נאך קיינמאל נישט געווען אויף קעמרע בכלל אין history, און דאס גייט זיין די ערשטע מאל ער קומט ארויס אין public. פיני איז א marketing consultant, comedy script writer, און סתם א entertainment writer. אלעס וואס ברענגט אים צאם אלס א character איז אז ער ווייסט ווי אזוי מען trigger ט מענטשנ'ס emotions. שכוח פארן ארויפקומען, און ס'איז א honor דיך צו האבן דא היינט. שכוח פאר דיך, ס'איז מיר טאקע א pleasure דא צו זיין. פאר מען גייט אריין צו די episode, לאמיר אריבערגיין צו די prime time ads, ווייל די advertisers זענען די וואס support ן אונז און מאכן אז אונז זאלן קענען אנגיין. אויב דו ווילסט advertise ן אויפן פאדקעסט און ווערן געזען ביי זעכציג צו אכציג טויזנט מענטשן איבער דרייסיג פלעצער און mediums, contact אונז אויף ads at latesttalks dot com. יעצט, אונזער episodes גייען אם ירצה השם זיין available אויף אל על, אז מענטשן וואס פארן זאלן קענען watch ן ערליכע אידישע entertainment. ס'גייט אם ירצה השם זיין קודם צען episodes available, אויב מ'גייט געבן feedback פאר אל על, זאגן אז מ' enjoy ט אונזער episodes אויפן flights, גייען זיי אם ירצה השם צולייגן נאך פון אונזער catalog. So אויב דו פארסט פסח צו ארץ ישראל, שיק אריין ווי דו watch ט אונזער episodes אויפן flight. לאמיר אריינגיין צו די prime time ads, די ערשטע ad איז נישט גענומען געווארן, גיי איך עס נוצן פאר מיך. אויב האסטו הנאה פון מיין שפראך און דו ווילסט מיך hire ן צו רעדן אדער פארברענגען ביי דיין ישיבה, חדר, קעמפ, ליל שישי, סיום, show, אדער אפילו זיין א MC ביי א dinner אדער event, contact די אפיס אויף hello at latesttalks dot com, זיי גייען שוין forward ן דיין אימעיל צו מיין inbox, שרייב אריין אין די אימעיל דיין נאמען, די פלאץ וואו דו ווילסט זיך אריבערקומען רעדן אדער פארברענגען, אין די צייט צו hello at latesttalks dot com און אונז גייען אם ירצה השם געשמאק פארברענגען אינאיינעם. Luxury Kosher Villas איז די בעסטע פלאץ פאר א היימישע איד צו גיין אויף vacation, יעדע ווילע איז שיין, לופטיג, מיט דריי פיר bedrooms, א אייגענע swimming pool, א כשר'ע קאך און ס'איז fully stocked מיט אלע כשר'ע items וואס א היימישע איד דארף, אזוי ווי הבדלה לעכט, ספרים, הייס וואסער, hot plate און אפילו עכטע עסצייג און dishes. יעדע ווילע איז נאנט צו א שול, מקווה און כשר'ע געשעפטן פונקט ווי ביי דיך אינדערהיים. רוף טעקסט אדער WhatsApp זיי אויף three o five four four nine nine eight nine nine אדער באשטעל אויף Luxury Kosher Villas dot com. און יעצט צו די homeowners, אויב own סטו שוין א הויז אין איינע פון די געגנטער פון Luxury Kosher Villas, איז Luxury Kosher Villas די בעסטע פלאץ צו פארדינגען דיין הויז און מאכן א income פון דעם. ס'איז דא נאך companies וואס מאכן rentals אבער קיינער איז נישט אויף די level פון Luxury Kosher Villas ווייל זיי זענען שוין אין די line איבער 15 יאר און האבן unbeatable attention to detail און customer service. טו דיך אליין א טובה און call זיי אריין צו זען וואס זיי קענען דיך צושטעלן אויף three o five four four nine nine eight nine nine אדער אויף זייער website Luxury Kosher Villas dot com. אזוי ווי דו ביסט די ערשטע מאל אויף א אינטערוויו און מענטשן קענען דיך נאכנישט, introduce דיך. אויפגעוואקסן בין איך אין סקווער, I guess ערגעץ ווי נאך מיין חתונה האב איך געשריבן אויף אייוועלט, שרייבן אזעלכע comedy articles, אזעלכע humor articles, נישט comedy, somehow האט יענקי יוסף בערגער פון סקווער גע figure ט אז איך בין דער ניק, און ער האט דעמאלטס גע run ט די גאנצע פורים play, ער צוזאמען מיט פרוים אייזענבערג, וואס פרוים אייזענבערג run ט נאך היינט די סקווערע פורים plays, האט ער מיר דעמאלטס גע call ט צו איך וואלט געקענט קומען העלפן פורים play, איך ווייס וואס, מיך איז געווען like די שפיץ, like איך בין אלע יאר אויפגעוואקסן אין סקווער און סקווערע פורים play, און ס'איז טאקע א געלונגענע זאך געווען אלע יארן, so די פורים play אליין call ט מיך, ס'איז געווען like איך בין געווען available, איך בין געווען ready. ווי אלט ביסטו געווען דעמאלטס? סתם ניינצן יאר I think. פריש נאך די חתונה. think איך איך האב געציטערט צו צו מענטשן אפילו א ווארט, איך ווייס פון וואס ס'מאכט sense ס'מאכט נישט sense, איך איך touch נישט די פורים play, like ווער בין איך אריינצורעדן, so יענקי האט מיר געמאכט דעמאלטס פילן לאנגזאם געמאכט פילן זייער comfortable, און so כ'האב מיך געטראפן אים אריין זאגן אין די אויערן יעדע מאל כ'האב עפעס א idea און ער האט announced הויך, ער זאגט מיר גראדע א גוטע idea, עפעס טוט נאך היינט יעדע מאל ברענגט פרישע כוחות צו די טיעם. לאנגזאם. יא און encourage ן פרישע כוחות. so יעצט האב איך געגעבן די confidence און כ'האב אריין געטאן ווי מ'זאגט יענע יאר. ס'איז געווען, so ערגעץ בשעת'ן ארבעטן טאקע די ערשטע יאר. האט לאנגזאם און פעלדמאן געדארפט מאכן דעמאלטס א סידי פון א סדר, זיי האבן שוין געהאט די idea, מ'גייט actually מאכן ווי מ'גייט צו די עם הארצים'ס הויז און זיי גייען אויסשפילן די עם הארץ סידי, וועלווי גייט זיין ביי די ביי די עם הארץ, לאנגזאם זיין די עם הארץ, און זיי האבן געדארפט עפעס אוועק פארן, זיי האבן נישט געהאט קיין צייט, זיי האבן מיר געבעטן ווייסט דא עפעס א נייע חברה'מאן פיני גליק, וואס לאנגזאם געוואוסט פון די פורים play, אפשר קען ער העלפן, איך האב גענומען obviously serious, האלט שוין next step, פורים play גערופן, לאנגזאם פעלדמאן גערופן, און כ'האב delivered דעמאלטס א script. נאך א מעלה וואס איז געווען איז אז ס'איז געווען אסאך שותפות as well. מאך ליצנות, די קינדער גייען צו לאכן ביי די סדר און סוויטש. איז געווען זייער א גוטע introduction צו די industry. אין general. Controversy. יא, די industry. ס'האט אים אויך אויסגעלערנט מיט וועמען מ'דילט. ס'איז נישטא קיין positive jokes, יעדע joke, מ'קען שפעטער אריינגיין אין דעם, דארף נעמען א negative. און obviously גייט עס נעמען negative, גייט עס. גייט עס trigger ן מענטשנ'ס emotions. יא but אסאך מאל אין א wrong way און ס'איז part of די industry, נישט אז חלילה מ'מעג עס טון אדער מ'דארף עס טון, ס'איז נאר part of די industry, ס'מיינט נישט אז געגאנגען who knows what wrong, און געווענליך טאמער קיינער רופט זיך נישט אן ביסטו usually אויף די wrong track, און פון דארטן ביי די נעקסטע project און so on, ווי מ'זאגט די rest איז history, מיט דעם גלויבליך איז געקומען as well. So יא, איך איך האב איך שוין געארבעט מיט דיר אויף comedy און אונז וועלן באלד אריינגיין אין די פונקטליכע נושא פון comedy און צונעמען געבן אביסל פארן עולם אן idea וואס דאס מיינט אויפקומען מיט א joke, וואס דאס מיינט שרייבן א joke, deliver ן, אונז וועלן מיר אריינגיין אין דעם נושא. איך וויל אבער פאר פאר אונז גיימער אריין יענס וויל איך אביסל אריבערגיין צו די די marketing חלק. So איך וויל הערן פון דיין perspective ווי ס'האט זיך ביי דיר גע shift towards marketing, צו ס'האט anything געהאט צו טון מיט די comedy וואס דו האסט געטון אדער דו האסט דיך געטראפן יא, איך האב מיך געטראפן אין marketing regardless, זיי געזאגט, כ'האב actually אנגעפאנגען גלייך נאך מיין חתונה טון marketing, איך געהאט company called ברענדערין. I'm sorry אז איך האק דיך איבער. ביי רוב ציבור, און אפשר האב איך געוואר ווערן אז ביי דיר אויכעט, marketing מיינט איינער וואס קען מאכן graphics. דו רעדסט פון graphics אדער דו רעדסט. לאמיר שטארק צעטיילן. אנגעפאנגען האב איך וואס די עולם רופט אן marketing which איז graphics basic, איך קען נאך מאכן א שיינע logo, שיינע ad, and so on, אבער לאמיר קודם צוברעכן וואס marketing אין general איז, און וואס די חילוק פון marketing און branding איז, which איז זייער simple, branding איז וועלכע image דו ווילסט האבן, מענטשן זאלן האבן אויף דיין קאמפאני, וואס זאלן האלטן די קאמפאני איז, ביסטו יונג און פריש, ביסטו אלט און established, ביסטו, ווי ווילסטו זאלן דיך זען, וועלכע image ווילסטו זאלן דיך אנקוקן. די same way וואס דו גייסט אריין אין דזשי ענד דזשי און דו קויפסט א רעקל, צו וועלכע רעקל מאכט sense פאר ארי אבראמאוויטש, די וועג וויאזוי דו ווילסט מענטשן זאלן perceive ן ארי אבראמאוויטש, איז מער א גלאטע רעקל, איז מער אזא בלויע רעקל, און די קאמפאני דארף אויך clothing און messaging און so on זאלן העלפן shape ן די identity kind of די קאמפאני, דאס איז branding. Marketing איז hack ן די market פאר actually sales, איך דארף געלט. For example, א קאמפאני מאכט א sale, usually איז עס א גוטע marketing technique וואס קען hurt ן דיין brand. ס'איז א גוטע marketing technique ווייל מענטשן קענען actually call ן און גייסט באקומען sales. האסט געברענגט צו די market. האסט א product, האסט גוט געברענגט צו די market. באט ס'קען hurt ן דיין brand ווייל אין די same time די מענטשן כאפן איז א cheapie איז א זוכט try ט אונטער עפעס אנדערש. So דארפסטו decide ן between marketing און branding וועלכע ווילסטו גיין. אבער דאס איז אין אויבן אויף די חילוק פון marketing און branding. און marketing itself איז usually ברענגען דיין product צו די market. Whatever דאס include. יעצט since מ'דארף איינע פון די כמה וועגן איז דורך advertise ן. און since די second האסטו א full page גייען זיי נישט שרייבן די ווערטער זיי בעטן דיך שיק מיך די file און מ'דארף עס design ען, דארף מען אסאך נוצן design אין marketing. ווייל basically ס'איז פשוט איינע פון די זאכן וואס marketing דארף האבן איז design. די זעלבע ווי א marketing company דארף אויך האבן א טעלעפאן נאר צו סיי צו קענען רעדן מיט די customers, באט ס'איז נאכאלץ נישט קיין טעלעפאן קאמפאני, right? ס'איז א marketing company. ער דארף דאך זיכער מאכן אז די טעלעפאן ברענגט אים אריין sales, און אז די ad מאכט מענטשן call ן די טעלעפאן. די graphics מאכט מענטשן call ן די טעלעפאן. That's basically וואט marketing מיינט, ברענגן א product צו די market. Whatever, א product אדער א service, מאך זיכער דא דא א market וואס האט געלט און דארף די need, Let's hope so, און דא האסטו איינער וואס קען fill ן די need. און דו מאכסט א bridge. ווער איז די שדכן? So וויאזוי קען מען זאגן פאר די market אז דו פארקויפסט עס? וויאזוי קען מען ווייזן פאר די market וואס דו ביסט בעסער ווי א צווייטן? די market קויפט דיך יעצט ערגעץ אנדערש. So וויאזוי קען מען communicate ן between ברענגען די market זאלן actually אריינוואק ן אין א store front אדער call ן דיין number און actually close ן די sale? דאס איז all marketing און סתם פאר דעם האבן זיי געמאכט די נאמען marketing טאקע. נישט graphicing. Okay, so וואס דו האסט אנגעהויבן צו טון אין אנפאנג איז געווען graphics. און once דו האסט געטון graphics האסטו אנגעהויבן אויפצו pick ן אויף דעם אויף דעם industry, I guess. Exactly. און דו האסט אנגעהויבן צאמצושטעלן איינס מיט די אנדערע. Exactly. So יעצט אז מ'מאכט שוין graphics, וויאזוי מאכט מען זיכער אז די graphics ארבעט, האב איך אנגעפאנגען אריינטון פון actually וואס מאכט. Messaging. יא, וואס וואס איז די message, וואס ארבעט יא, און so on, און based אויף 10 יאר פון עס טון, אנפאנגען figure ן, mostly איז עס plain זיצן מיט די customer, איך ארבעט מיט אסאך אנדערע design agencies as well, טאמער יענער האט מיט יענעמס graphics, try ען צו figure ן וואס איז דיין message, וואס וואס actually דארף מען טון צו ברענגען די market ביי דיך צו קויפן. און א שטארקע myth וואס איז דא צווישן מענטשן, א מענטש וויל עפענען א ביזנעס, מ'הייבט אים גלייך אן מסביר זיין צו אריינלייגן צען, צוואנציג, דרייסיג טויזנט דאלער צו האבן א branding, which. ווען דו קוקסט פון א marketing perspective it's not true, דו האסט א service און דו קענסט fix ן computers, דא מענטשן דארף computers, הייב אן ביי classified, דארפסט נישט קיין logo דארפסט נישט גארנישט, ארי אברהם דארפסט א cellphone number. צו די part האב איך געוואלט אנקומען, איך האב אייביג געפילט אז וויבאלד די marketing company איז א graphic artist, האלט ער אין איין push ן towards logos און ads און אונז האבן פונקט גערעדט פריער דערפון, יעדע marketing company די ערשטע זאך גיי איך דיר design ען א ad, ווער זאגט איך דארף א ad? וואס פאלט דיר ביי אז איך דארף א ad? זאג ווען ס'דא, איך האב מסביר געווען אז ס'דא א קאמפאני לאמיר זאגן וואס מאכט פלעסטיק גאפלעך יא, און זיי האבן א עכטע גוטן גאפל, ער דארף נישט קיין ad, ער דארף אראפלייגן א box גאפלעך אין יעדע גראסערי לעבן לעבן די salads. Exactly. אסאך food איז just tasting, אביסל tasting קען גיין סאך א ווייטערע וועג ווי א bunch ads און pictures און so וואס packages דו טוסט בעצם היינט איז, דו טוסט אפשר אויכעט graphics ווען ס'פעלט זיך ווען אויס. ס'פעלט זיך אויס, but I would say eighty percent איז just זיצן און figure ן, און מ'הייבט אן די פארקערטע וועג, וואס האסטו און וואס איז דיין budget, און לאמיר זען וואס קען מען טון פאר צען דאלער צו באקומען די גרעסטע impact, ווי קען מען נעמען דיין צען וואס דו האסט יעצט אין טאש, כ'האב צען דאלער, כ'האב צוואנציג דאלער צו invest ן, probably מאכן די שארפסטע classified possible, די זאל אריינברענגען די right, די זאל ברענגען די results. So לאמיר זאגן אז ס'דרייט זיך אינדרויסן א אינגערמאן, לאמיך רעדן פון מיר, יא, איך האב צוויי ideas וואס לויפן מיר אין קאפ, וואס איך האלט אז איך קען דערפון מאכן א שטיקל ביזנעס. ס'וואלט געווען אן idea זיך אראפצוזעצן מיט א מענטש ווי דיר פאר א שעה צייט דורכצורעדן, דאס איז מיין idea, דאס איז וואס איך טראכט, what do you say, אדער דאס דאס איז נישט וואס דו טוסט, דו טוסט מער ביזנעסער מיט אזעלכע זאכן, ניין איך פרעג טאקע. ניין דאס טו אסאך, טו אסאך מענטשן אין beginning stages, איך שוין זאגן טאקע די reason why, אבער איך וועל דיר זאגן וואס איך וועל טון אין די שעה, און צו אין די צוויי שעה וואס מ'וועט זיצן, איך וועל עס קודם overly simplify ען, איך וועל אראפשניידן יעדע piece וואס פעלט נישט אויס דא, איז מעגליך צו אנפאנגען די ביזנעס אן קיין storefront? קענסט קען מען עס אנפאנגען אין די dining room? קען מען עס אנפאנגען just ביי delivery? לאמיר אויסרייען א form וויאזוי די most simple possible, קודם try עס אויס, זאלסט קענען מארגן actually רופן די די פאר daily papers קומען ארויס אין שול, אריינלייגן א ad פון וועלכע need קענסטו היינט solve ן די most simple וועג אן קיין שום דאלער investment, obviously something דארף מען, thirty five dollars קאסט א classified, right? So דארף מען דארף אריינלייגן some, דיין cost of goods וואס דו גייסט ברענגען פון טשיינע גייט קאסטן, אבער ס'איז די most simplify ען און אנפאנגען פון דארטן. number one, מאך זיכער א customer רופט דיך און ער לייגט אראפ קעש אויף דיין טיש און נעמט ארויס דיין product. דאס איז number one. ווייל אין יעדע ביזנעס איז דא די איין core value וואס די customer דארף און דו האסט פאר אים. און פון דארט און ווייטער איז דא אזוי, ס'איז דא customer service, ס'איז דא logos, ס'איז דא branding, ס'איז דא proposals, ס'איז, מ'האלט אין איין צולייגן א bunch fluff ארום און ארום און ארום, קען זיין מ'קאמפיט מיט די צווייטן. But בעצם ער דארף איין זאך, ער וויל זיין computer fixed, ער וויל. ער דארף יעצט אינשורענס, ער דארף א simple זאך און דו האסט עס, טרעף די shortest וועג וויאזוי קענסטו אנקומען צו אים. Right, איינע פון, כ'מיין אז א גרויסע mistake וואס מענטשן מאכן ווען ס'קומט צו marketing איז, אדער דורכרעדן אזא מין זאך, אזוי ווי כ'האב פריער געזאגט, למשל איך האב אן idea אין קאפ, איך האלט אז ס'קען ארבעטן, איך האלט ס'גייט זיין זייער א געלונגענע זאך. איך וויל אבער נישט יעצט spend ן די whatever וואס ס'קאסט זיך אראפצוזעצן מיט א מענטש ווי דיר, so איך באשליס עס צו מאכן אליינס. כ'מיין אז דאס איז בעצם א mistake, ווייל אויב דו הייבסט נישט אן דא, ווי הייבסטו אן? סיי אה okay, דו גייסט סתם אריינברענגען און עס האלטן ביי דיר אינדערהיים און כאילו, ס'איז אפשר א mistake דאס, אבער יא, די ערשטע זאך איז, זיץ מיט איינער וואס וואס קען דעם, וואס קען, אדער וואס האלט אז ער קען at least, די market, אדער וויאזוי ס'דארף צו ארבעטן, און דארטן זאל זיין דיין ערשטע investment. גיין צו advisor האט איין מורא'דיג שטארקע מעלה, אז ער האט פשוט נישט דיין emotions attached, צו דיין product. ער האט דאך זיין emotion, ער איז די זעלבע human being ווי דיך, זעלבע בשר ודם, ווען ער האט א ביזנעס idea איז ער stuck דערמיט פאר די longest time, ביז ער גייט, so ער גייט דיך זאגן סך הכל וואס דו ווייסט אויכעט, but ער האט נישט emotional attach, ער האט נישט די doubts די גאנצע צייט, ער גייט נישט גאנץ אויפוועקן, but אפשר נישט אפשר יא, ער גייט גארנישט פילן, ס'גייט אים נישט impact ן, so ער לייגט אויף זייער simple, so דו האסט די idea, פארוואס קענסטו נישט מארגן הענגן א צעטל אין שול, מיט דיין אדרעס אז קויפסט דיין dining room, מ'קען רופן any time, מאכן appointments טאקע, ווייל ווען זיי זעהן ווען ביסט אינדערהיים, פארוואס קענסטו דאס נישט טון? יעצט דו ווייסט דאס אויך technically, די ego לאזט נישט, וואס כ'גיי זאגן, וואס מענטשן זאגן, ארי אבראמאוויטש האט אנגעפאנגען ווייסט כ'מיין, פארקויפן jewelry אינדערהיים, עכט וואס כ'מיין, וואס entertainment גייט נישט לעצטנס, דו האסט די אלע doubts אין קאפ, דער מענטש care ט נישט גארנישט, ווייל קיינער גייט נישט זאגן אויף אים, קיינער נישט זאגן פיני גליק, קיינער ווייסט ארי אבראמאוויטש איז געווען ביי פיני גליק, so, ווייל דער מענטש קען עס אראפלייגן אויף paper, און דו גייסט עס זעהן און גייסט actually accept ן, ווייל האט פלעין נישט דיין emotions attached. So גיין צו outside advice, אפילו יענער איז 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 נארישער ווי דיך, still, ער האט נישט דיין emotions, so, לגבי די ספעציפישע זאך איז איז ער, I won't say קלוגער, ער גייט דיך plain צוריקשפיגלן וואס דו האלטסט, און חוץ מיט customers, זיי ווייסן most of the time תירוצים בעסער ווי מיך, זיי זענען מסופק, זיי דארפן איינער זאל זיי עס לייגן אויף paper, so האסט דאס און האסט דאס, וואס וועגט איבער? אה יא right. איך האב גערעדט לעצטנס מיט איינעם וואס איז גראדע אויך אין marketing, א געוויסע idea וואס וואס כ'האב געהאט, און איך האב עס געוואלט אנהייבן מורא'דיג קליין, ס'הייסט ממש אזוי ווי זאגסט אין dining room, און יענער האט מיר געזאגט. דאס איז אזוי ווי דו ווילסט אויפמאכן א רעסטאראנט מיט איין טיש, ווייל קענסט דאך נאכנישט יעצט afford ן געהעריג א full fledged רעסטאראנט, האסטו באשלאסן צו ברענגסט אריין נאר איין טיש, דו מאכסט אויף אויף צוצומאכן. I won't say so, איך וואלט געזאגט ס'איז closer צו אזוי ווי דו עפנסט אויף א רעסטוראנט נאר פאר שבת, וואס אסאך טוהן אסאך זענען געווען successful אין דעם מהלך, כ'מאך א catering נאר פאר שבת, קען נישט מענטש קען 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 קומען קויפן dips let's say, right? so וואס make sense, אסאך מענטשן מאכן, כ'הייב מיט א dip company, איך פארקויף ערב שבת dips, eventually לייג איך צו אלע שבת מאכלים, און eventually האב איך א גאנצע רעסטוראנט וואס קענסט קומען א גאנצע וואך. איך זעה עס closer, ס'נישט ווי איך עפן אויף א פאר רעסטוראנט נאר מיט איין טיש. איך הייב אן ערגעץ, איך הייב אן מיט dips which איז simple, איך מאך עס אין מיין kitchen, און איך לאז neighbors קומען קויפן יעדע פרייטאג, און איך לייג צו פוטערע קוגל מיט לאקשן קוגל, צוביסלעך וואקסט צו א שבת סעודה, און נאכדעם זאג איך מענטשן קענען order ן, וואס איז אויך pretty simple אז מענטשן קענען order ן פאר שבת אוועקצופארן און איך ship זיי עס, וואס איך וועל ווייטער טון פון מיין kitchen, איך האב שוין גענוג אויסקאלט, ס'איז שוין דא קעש צו שפילן מיט, און איך האב שוין וואס צו invest ן, און איך האב שוין proof of concept, יא מענטש איך האב ליב מיין עסן, איך האב א customer base, קען איך מארגן announce ן איך גיי פאר 100,000 דאלער investment און איך עפן אויף א רעסטוראנט א גאנצע וואך. it makes sense, איך זעה עס דארטן מער. Wow, very interesting. ניין, ס'איז פשוט אינטערעסאנט צו הערן צוויי אנדערע מהלכים. perspective. But אנפאנגען small און easy, דאס איז usually די question, מענטש האט א idea, most מענטשן פרעגן זיך וואס איז די most complicated to do it? די question זאל פרעגן וואס איז די most simplest וועג צו עס טון? ווער פרעגט ווי אזוי איז די most complicated וועג? דאס איז ווי מענטשן גייען, פארוואס דארף איך אלס, מ'דארף, יענע קאמפאני האט א location, זיי טוען delivery, און מ'דארף האבן א branding, מ'דארף האבן ads דא און ads דארטן, מ'נעמט דאס וואס אלעס יעדער טוט און מאכט עס מורא'דיג complicated און וויאזוי, so okay, כ'דארף האבן א האלב מיליאן דאלער פאר דעם, ווי קען איך שאפן א האלב מיליאן דאלער? cool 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 down, קאכסט גוט, okay קאך איין זאך, מאך איין זאך וואס דו קאכסט און neighbors קענען קומען קויפן. נישט יעדע ביזנעס קענסטו אנהייבן פון just אינדערהיים מאכן dips, פארשטייסט? נישט, ס'ווענדט זיך וועלכע industry, למשל אונז האבן געהאט אברומי ברייער אויפן episode, episode ten מיין איך איז געווען, אין א לאנגע צייט נאך אין די אלטע studio, but ער גערעדט דעמאלטס אז ער געוואלט אריינגיין אין א industry וואס ער ווייסט אז זיין ארבעטער קען נישט מארגן עפענען א competition, ער פארקויפט, ער rent ארויס toilets מיט trailers מיט water tanks מיט אלע זאכן, זיין investment אין די ביזנעס איז שווערע שווערע כ'ווייס millions אז א ארבעטער קומט יעצט אריין קען נישט גראד עפענען א competition, דאס איז וואס ער האט געזוכט און דאס האט וועגן דעם איז ער אריינגעגאנגען דארט, פארשטייסט? so again ס'איז דא certain, obviously איז דא certain industries וואס again די cost of goods אליין איז דארפסטו האבן א investor פאר דעם, like obviously איך קען נישט עפענען קיין חתונה זאל אויף א קליינע level, right? פאר צען מענטשן, מענטשן זאלן מאכן חתונה מיט צען מענטשן, usually דארפסטו אים just העלפן אראפנעמען אלע fluff די eighty percent fluff און האלטן twenty percent which איז א must, און plain simplify עס פאר אים. ווי איך וועל עפענען א פאדקעסט, probably די most easiest וועג, טרעפן די most שיינע שטוב וואס איך האב access צו, ס'קען זיין מיין dining room, ס'קען זיין מיין טאטע'ס dining room, און לייגן א phone, און האבן גוטע content צו זאגן דארטן. יעצט obviously קען איך אנקומען צו א פלאץ צו האבן א private studio, און so on. אבער איך מוז נישט האבן די mic, ס'איז זייער שיין, but טאמער האב איך גוטע content, און די audience אויך צוהערן צו די episode אן די mic. Right. That's the point. און אסאך מענטשן miss ן דאס און פילן okay so איך דארף יעצט איינשאפן פאר פאר דרייסיג טויזנט דאלער equipment in order צו קענען מאכן א פאדקעסט. No you don't. Right. איך האב זייער אסאך מאל מענטשן קומען צו מיך וויאזוי עפן איך אויף א פאדקעסט זאג איך אים קויף די DJI mics די clip on mics די צוויי set כ'ווייס ס'קאסט אונטער 500 דאלער און נאכדעם נעם א יא, ס'איז דא אנדערע וואס דו קענסט האבן פאר הונדערט דאלער, but כ'רעד אויב דו ווילסט האבן די DJI יא, specifically, אדער קענסטו טאקע האבן די קליינע circle, די circles, וואס מ'געט א clip ארויף, יא, און that's it, דו האסט א פאדקעסט, נעמסט דיין phone, דו plug סט אריין, די audio איז שוין connected צו די ווידיאו, און that's it. Exactly. מענטשן ווערן אבער stuck מיט די logo אויפן וואנט. Correct. סאו ווי מענטשן ווערן stuck. און איך האב אפילו נאכנישט קיין logo אויפן וואנט, ס'איז נישטא קיין איין logo, ס'איז נישטא גארנישט קיין branding, פאר די וואס האט באמערקט, זיי האלטן episode fifty three, איך ווייס וויפיל, איך האב נאכנישט קיין logo, איך האב נאך גארנישט. כאטש וואס דו קענסט, again, קענסט use ן א logo דא. איך קען מארגן גיין ארויפלייגן דא א logo, ס'נעמט א second. All I'm saying איז אז ביי די end הערט מען אויס א פאדקעסט פאר די content, און as long דו האסט גוטע content, נעם אראפ אלעס איבריג חוץ די content, העסטו eventually צולייגן די bells און whistles נאכדעם. But האסט content, האסט א זאך צו פארקויפן, זיי האלט די audience גייט ליב האבן, נעם א קעמרע לייג עס אין front פון דיך, אזוי ווי זאגסט נעם די clip on דאס, און זאג דיין content וואס דו האסט צו זאגן. וויאזוי נעמסטו דעם פראדוקט אריבער צו די צו די צו די audience צו די עולם? כ'וועל דיר געבן for example, כ'האב יעצט א אייגענע פראדוקט, דאס מיינט אבי צו קריגן credit פון אייגענע פראדוקט ווי ווער ס'האט א customer's פראדוקט וואס דארף permission, so כ'האב א פראדוקט ס'איז called nicotine toothpicks. און דאס איז א פראדוקט וואס דו פאבריצירסט אליינס? איך מאך אליין. So חוץ פון די marketing און חוץ פון די comedy writing האסטו אויך פראדוקטס? כ'האב מיך זייער colorful, כ'האב ליב פון marketing, comedy, products, tech, און so on. האסט דא tech אויכעט? Okay, so אונז וועלן באלד אריינקריכן אין די tech part. So וואס וואס איז די וואס איז די פראדוקט? פון וואס רעדט מען? דאס איז actually נאך איינס פאר פיני. אנדערע flavor? אה דאס איז א צוגעמאכטע. Okay וואס איז דאס? Nicotine infused toothpicks, אה דו גייסט דאס מוזן מסביר זיין. Okay, so דאס איז. איך love ווען products זענען אויפן טיש אזוי ווי מ'קען review ען. איך האב יעדע מאל. דאס איז צוויי אנדערע colors. אה, דא שטייט Cool Mint. יא, ס'איז דא דריי flavors actually. Cool Mint, יענץ איז א Fireball taste, איז fire cinnamon. בד"ץ סקווערע? סקווער, סקווער, סקווער. וואס דארף א toothpick א הכשר? ווייל ס'האט flavoring. So איין מינוט, so דאס איז א toothpick וואס האט אין זיך א flavor. און מיט ניקאטין. מיט ניקאטין. אה, דאס איז cinna, דאס איז. Fireball, יא, ס'איז fire cinnamon. So וואס גיי איך פילן ווען איך לייג דאס אריין אין מויל? גייסט פילן אביסל ציפ פון ניקאטין, גייסט פילן א cool mint, א sweet taste. איך רייכער נישט און איך האב נישט די ניקאטין pouches און איך האב נישט any פון די זאכן. דאס איז זייער גוט פאר. פאר מענטשן וואס smoke ן. אויב דו ווילסט quit ן, איז עס זייער זייער helpful, ס'געט דיך ניקאטין boost אן די smoke. ס'איז גוט פאר travel, פאר שבת, and so on. ס'ווערט אסאך פארקויפט. Well, מען פילט אבער נאר די mint דערפון. פאר א second, גייסט שוין פילן, אלץ א second פילן די די. דיין flavor איז mint. יא. די האסט די האסט די mint. יא, איך האב, נעם דאס, דאס איז Fireball. Fireball, ס'איז א interesting. איך מיין אז איך גיי ליב האבן. נאך דא א sweet whiskey, האב איך נישט, די sweet whiskey איז אויך זייער זייער גוט. ס'דא א sweet whisky? יא. איך טוה whisky but נישט קיין. Okay א מינוט, לאמיר קודם אנהייבן פאר איך גיי אריין אין די marketing. דאס איז די product און דאס איז דא available. דאס איז toothpicks וואס אינעווענדיג איז infused ניקאטין מיט א flavor, האלטס אין די מויל פינף צען מינוט, suck סט עס אויס, ס'געט דיך זייער גוטע taste, און ס'געט דיך די ניקאטין kick. Okay, ס'איז אזוי ווי די ניקאטין pouches. אן קיין שום smoke. Just אין א אין א toothpick. אין א toothpick, און ס' taste גוט אויך, עס taste בעסער, ס'איז זיסער ווי די pouches, ס'האט נישט די ציפ פון די pouches. Okay, דאס איז דריי מיליגראם זעה איך. און ס'איז מער socially acceptable אויך, מ'קען זיצן ביי א toothpick. וואס קען געשען? So דאס געט, דאס למשל איינער וואס רייכערט, דאס געט אים ניקאטין פון א גאנצע ציגערעטל? About, יא יא. אפשר א גאנץ ציגרעטל, עכט ציגרעטל, כ'וועל עס נעמען צוויי צו פילן עכט א שטארקע kick, but א מענטש וואס vape ט for example אדער פלעגט vape ן, ער האלט עס אן צום מויל, ס'גייט אים געבן די ער באקומט די ניקאטין. האסט אנדערע amount of milligrams? דאס איז three milligram, די נעקסטע batch וויל איך מאכן א פינעווער אויכעט, פאר די וואס דארפן די strong. ווייל כ'ווייס אז די זון האט numbers, האט like מענטשן גייען מיט four five six. און וויפיל milligrams? Okay, so יעצט לאמיר, קודם כל דאס איז שוין available אין stores דאס? דאס איז שוין available אין stores. Very interesting. עס האט דריי flavors זאגסטו. יעצט לאמיר דאס צונעמען, לאמיר אנהייבן מיט די branding און נאכדעם די marketing. Okay, so די branding דערפון, again, ס'דארף נישט זיין who knows who knows what, which איז אויך זייער וויכטיג צו וויסן ווי וויכטיג איז די branding אין דעם, so Picnic, I decided to go with it, ווייל ס'איז ניקאטין toothpicks. ס'איז זייער א גוטע נאמען. I found Picnic אז ס'איז זייער גוט match ן. די picks די ציינער, נו? די pick און די nic איז די ניקאטין, okay. Originally האב איך געוואלט פארקויפן טאקע נאר אנליין, און זיך אויפ set ן, again, זיך אויפ set ן מיט א קאמפאני וואס handle ט די shipping, און איך פארקויף עס נאר online, enjoypicnic dot com, און that's it. דאס קען מען קויפן online? enjoypicnic dot com? ניקאטין toothpicks איז איין זאך וואס מען מעג sell ן, מען מעג שיקן אויף פאסט. Vape און ציגרעטלעך טארסטו נישט שיקן אויף פאסט. ניקאטין toothpicks מעגסטו. So וואס מאכט אז מען קען עס technically sell ן אליין. און למעשה האט מיך יא distributor גע outreach ט און מען האט עס געהאט יא אריינגעלייגט אין stores. אין אלע שמשים, מען קען ארויסלייגן אין רעגולער stores, סופערמארקעטס. יא, שמשים איז amazing. שמשים שטיבער, ס'איז א גוטע שבת product after all. און סאו ס'גייט זיין אין אלע שמשים שטיבער. So דו האסט נאכנישט אנגעהויבן די actual פארקויפעכטס פון דעם? ניין ניין, דאס גייט זיין אין די stores probably ווען די episode airt. גייט air ן אין אפאר טעג ארום גייט דאס שוין זיין אין די stores. אין אפאר טעג ארום גייט שוין זיין אין stores און אויף די website אויכעט. יא. So דערווייל האסטו נאכנישט געטון קיין marketing. So קודם כל, דאס אליין רעדן אויפן פאדקעסט וועגן דעם, דאס איז genius, דו האסט נישט באצאלט פאר די ad, but okay. מ'גייט מאכן א break פאר ads, right? יא, א מינוט, א רגע, א רגע, I'm sorry אז איך האק דיך איבער, ווייל איך וויל try ען צו stick ן צו די point. דאס גייט זיין eventually אין stores, וואס גייסטו טון אין order דאס צו market ן? אין order דאס צו market ן. און די reason פארוואס איך פרעג עס איז אז מענטשן זאלן פארשטיין וואס מ'טוט אין marketing, א מהלך. So איך גיי נעמען די message וואס Picnic טוט, like די מעלות וואס ס'האט, try Picnic, איך גיי מיך ארויפזעצן solo on classifieds. איך גיי זיצן אין אלע classifieds יעדן טאג מיט א different line about פארוואס דו זאלסט try ען ניקאטין toothpicks. און that's it. איך גיי נישט גיין פאר full pages. דו גייסט נישט גיין מיט full page ads. Again, מ'גייט אויס try ען, but דאס איז א וויכטיגע point לגבי marketing אין general. Everything איז assumptions. Everything איז assumptions. ס'איז technically, ס'איז נישטא קיין דרך, ווייל אפילו וואס האט געארבעט פאר יענעם, קען זיין ס'איז יענע צייט, קען זיין ס'איז יענע product, קען זיין ס'איז יענע מענטש וואס האט עס געמאכט ארבעטן. So you don't know anything. I don't know anything. אלעס אונז קענען טון איז assume ען, אונז קענען try ען צו assume ען בעסער, עפעס וואס מאכט sense און ס'שטימט פאר אונז, און ווער צו try ען, און לייגן א time frame ווען דו ווילסט זען results, און וואס דו וויאזוי דו גייסט measure ן results, און טאמער נישט, try something else. So דו גייסט אנהייבן מיט לייגן אין classifieds, דו איך הייבסט וויל אן. מיך ארויפזעצן אויף classifieds, אלע dailies, again, די customers דערפון זענען. זענען בית מדרש אידן, רייט? ס'איז נישט קיין פרויען, ס'איז נישט קיין קינדער, ס'איז בית מדרש אידן וואס ליינען געווענטליך קלעסיפיידס, און איך גיי מיך אויפזעצן אויף אלע קלעסיפיידס און אינטערדוסן פיקניקס טרו קלעסיפיידס, וואס האלט די בודזשעט אזוי נידריג, און וויפיל קאסט אזא פראדוקט? צווישן ניין און צען דאלער אין די סטאר. וויאזוי פרייסטו די פראדוקט? בעיסד אויף וואס די פראדוקט קאסט, צווישן יעדע פראדוקט וואס דו קויפסט אין די סטאר, מאכן פינף מענטשן שבת פון דעם, דו קויפסט אזאנס אין די סטאר, פינף אידן מאכן שבת און אפאר גוים מאכן האלידעיס דערפון. רייט, באט דאס האט נישט מיט מארקעטינג, די פרייסן א פראדוקט. אויכעט, און מען דארף עס טרייען אבער צו האלטן נידריגסטע וואס מען קען, באט עגעין, דו דארפסט צו, אנלעס דו ווילסט אראפדרייוון צו יעדע סטאר, איף יו וואנט געט ביזי וויט איט, און אראפדרייוון צו יעדע סטאר און מאכן די געלט פון אויסער די דיסטריביוטער און אויך פון די סטאר מענטשן. וויפיל טוטפיקס קומט אין א פעק? צוואנציג. סאו אבוויעסלי די געלט מאכט א huge difference צו איינער גייט קויפן איין פעקל צו צוויי פעקלעך צו דריי פעקלעך, אפשר זאל דאס זיין פינף דאלער און זאל קויפן צוויי, ווא? איך גיי דיך ענטפערן אויף דיין קשיא. okay. לאמיר נישט פארגעסן דאס איז א unique פראדוקט פאר א unique audience וואס זענען גרייט צו ספענדן פאר די ניקאטין וואס ער קען האבן שבת נאכמיטאג. סאו אגעין, סאיז דא פרייסינג אין דזשענעראל אין ביזנעס, נישט פראדוקט. אבוויעסלי ווי ס'איז א סטאר פראדוקט, יא יעדער וויל זיין די ביליגסטע מ'קען, חוץ אויב דו קאמפיטסט און דו טרייסט צו פושן א נערעטיוו אז דיינס איז בעסערע קוואליטי, ווילסטו וועגן זיין אביסל טייערער. אדער טאמער דו ביסט א unique, אויב, אזוי ווי ער זאגט, אויב ביסטו א unique פראדוקט, like דו האסט א certain invention אדער איך ווייס וואס, האסטו די רעכט פון זיין טייער, because דו האסט אריינגעלייגט די R and D, דו האסט אריינגעלייגט אלע resources אז דו זאלסט קענען ברענגן דאס אויף מארקעט. יא, but in general, ס'דא א common myth אז אידישע פראדוקטס קאסטן טייער און מ'קען רייטן אויף די ציבור. It's not true, ס'איז א צווייטע זאך. כ'מיין דו וועסט פרעגן כמעט יעדער וואס מאכט א פראדוקט אין גראסערי, גיי פרעג די owner וויפיל מאכסטו פער טאמעיטא דיפ סאלט, וועט דיך זאגן מאך בערך צען סענט אויף פופצן סענט א קוואדער, סאו ס'מאכט, יעצט דו צאלסט צוויי דאלער באט אגעין פאר דעם האבן עס א באנטש מענטשן האבן געארבעט, ס'איז געהאט סתם צוואנציג מענטשן האבן געארבעט פון ווען דאס איז געווען א טאמעיטא אין די מארקעט ביז ס'איז אנגעקומען צו דיך אין די קאנטעינער. ס'איז נאך אלץ because א אידישע פראדוקט. יא יא איך גיי שוין צוקומען. יעצט דו גייסט גיין גיין אין די גרויסע מארקעט פרעגן וויפיל מאכסטו אויף א אייטעם, העט ער דיר זאגן כ'מאך צוויי סענט אויף א אייטעם און איז okay דערמיט, ער פארקויפט מיליאנס אוו items, מיליאן מאל צוויי סענט און נאך אלץ מער ווי צען קוואדערס, right? So הער זאגן אז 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 די מענטשן אין די food industry מאכן מער געלט אין total ווי די מענטשן אין די גוישע food industry, that's not true. זיי בעטן טייערער ווייל ס'איז ס'איז א limited market. יא, ס'איז סאך קלענער, האסט א דאך סאך שנעלער, so דו גייסט basically פון וויפיל מענטשן קענען עס קויפן, און צוטייל וויפיל געלט דו דארפסט קענען מאכן. קוקסט אויף די market cap basically. דו מוזט קוקן דארטן, ס'איז נישט וויפיל דו מאכסט פער טאמעיטא, ווייל אונז קען נישט afford ן, קאקא קאלע קען afford ן צו מאכן א סענט פער באטל, ס'קען זיין גענוג גרויס צו מאכן א סענט פער באטל, און יעדער, און די דיסטריביוטער איז okay צו מאכן א סענט פער באטל, יעדער איז okay חוץ די לעצטיגע די gas station, ער דארף זיין זיין, און די gas station וואלט געדארפט מאכן די מערסטע אויף דעם, פארוואס? ווייל ער האט א בילדינג, right? So דא קען אריינוואקן נאר הונדערט מענטשן א טאג tops, ס'האט א amount, so ער דארף זיכער מאכן, אויב ער וויל מאכן הונדערט דאלער פארן פארקויפן קאוק ווייל האט ארבעטער דארף יעצט יעדן רעכענען און דאס, דארף ער מאכן א דאלער פער קאוק, אין order צו קענען מאכן א הונדערט דאלער פאר די הונדערט מענטשן גייען אריינוואקן, באט די די owner פון קאוק איז okay צו מאכן א סענט אויף יעדע איינס און זיין גוט און זיין מסודר. Right. נישט מאכן קיין מגבלות פאר אים. Okay, דו ווילסט גיין צו די ad break? ווייל אונז גייען מיר, אונז מוזן מאכן ad break ווייל טאמער נישט. יא, דא איז די צייט. לאמיר זיך נישט נארן, דיין קאסטומער זעהן דיין website סאך מער ווי דיין אפיס אדער store front. דיין יעצטיגע website איז געווען זייער פארגעשריטן פאר די dot com צייטן. יעצט איז שוין צייט געהעריג זיך אויפצוסעטן פאר יאר twenty twenty five מיט W WebWorks. זיי בויען עני מין website, custom system, לייגן צו נייע features אדער נייע pages צו existing websites און ענדיגן די ארבעט ביזן סוף. W WebWorks דעליווערט יעדע דזשאב ביז די לעצטע detail און האט ברוך השם קיינמאל נישט געדראפט א קאסטומער נישט קיין חילוק ווי שווער די challenge איז געווען. דארפסט custom software אדער א website contact W WebWorks אויף seven one eight, six eight two, four nine three two אדער אויף wwebworks dot com און זאג זיי אז לעיטעסט טאלקס האט דיך געשיקט. ביסטו אדער דיין אפיס ביזי שעות אריכות מעטשן אלטע invoices צו נייע צו זען אויב מ'האט נאך ארויפגערוקט פרייזן פון דיינע items? יא, ס'איז א זאך וואס נעמט שעות לאנג און ס'איז ממש א שאד זיך צו משוגע מאכן מיט דעם ווען דו קענסט נוצן Cost Crunch. Cost Crunch איז נאר הונדערט פופציג דאלער א חודש אדער פופצן הונדערט דאלער א יאר און באקומסט א full report און detailed dashboard פון אלע items ווען זיי זענען ארויף אדער אראפ מיט די פרייזן אין די click פון א button און דיין ארבעטער גייט קענען אנשטאטס דעם זיין ביזי צוריקצורופן די קאמפאניס צו סעיוון דיין געלט. So אויב ביסטו א GC, contractor, plumbing company, אדער אפילו א toy store, גראסערי אדער any ביזנעס מיט אסאך items, רוף אדער WhatsApp Cost Crunch אויף nine two nine, four two two, one one three seven, אדער גיי אויף זייער website אויף costcrunch dot AI און באקום א צוואנציג פראצענט discount ווען דו לייגסט אריין אונזער promo code לעיטעסט, אלעס אין capital, ווען ביסט אין די cart, אדער ווען ביסט מיט זיי אויפן phone און דו מענטשענסט לעיטעסט טאלקס. אונז זעמיר צוריק פון די ad break. By the way פאר די audience צו וויסן, ארי, ארי אבראמאוויטש איז געווען די ערשטע פורים episode פון לערערס Talks, און נישט נאר וואס איז געווען די ערשטע episode פון פורים וואס אונז האבן געמאכט, ארי'ס episode איז די most viewed episode וואס אונז האבן נאר אמאל געהאט. so יא, אויף YouTube אליין by the way האלט עס שוין ביי איבער fifty five טויזענט views, כ'האב יעצט געטשעקט fifty six something טויזענט views, hitting fifty seven, so ארי'ס episode איז איינע פון די most popular ones. ס'איז definitely געווען איינע פון מיינע בעסטע אינטערוויוס אין general, וואס וואס ווייס איך, מ'האט מיך שוין אינטערוויוט אסאך מאל אין אסאך אנדערע platforms אבער דאס איז definitely געווען פון די top ones. Wow, so א גוטע episode. עס איז זייער א גוטע episode, איך watch עס אסאך מאל איבער because איך קען עס וואטשן אויף וואס, ס'איז funny יעדע מאל נאכאמאל, און דא האלט מען full circle, יעצט ביסט שוין א host צוריק צו די נעקסטע פורים episode. זאג מיר נישט אין פיר יאר ווי איך האלט דא. יא אוודאי, איך גיי נישט ווארטן קיין פיר יאר פאר דיך. You never know, פאר שבועות, די שבועות אפטיילונג. so יא. Okay, so פיני, לאמיר אריינפארן אין די סמעטענע אביסל, לאמיר אריינפארן אין comedy. Okay, יעצט. ס'איז א פורים episode. After all. יעצט, לאמיר נאר אביסל קלארשטעלן. דו ביסט נישט קיין comedy performer. דו עקטסט נישט comedy, דו שטעלסט דיך נישט אויף זאגן jokes, דו דעליווערסט נישט comedy. כ'קען נישט. דו קענסט דיך נישט זען זיך אויפשטעלן נעמען די mic און דעליווערן comedy. דו קענסט מיך מסתם אויך נישט זען. ניין, איך קען דיך נישט זען דעליווערן comedy. I'm not a funny guy, I'm not a clown. So לאמיר גיין אין דעם. וואס טוסטו יא פאר comedy? So איך קען שרייבן comedy, אויפקומען מיט lines, אויפקומען מיט די plot, שטעלן די platform ווי די comedy דארף, איך ווייס וואס ס'דארף געשען נאר אז מענטשן זאלן actually לאכן, און טון די גאנצע setup פאר דעם, ס'קען אריינגיין טיפער how to do it, און דאס איך טו פאר comedy, but again אלעס איז ווי מ'זאגט behind the scenes, און actually היטן stage קען איך נישט. קענסטו נישט? האסט שוין געטרייט אדער האסט אפילו נישט געטרייט? איך האב נישט געטרייט קיינמאל. דאס איז די ערשטע מאל וואס ער איז אויף camera, ער איז נאך קיינמאל נישט געווען אויף camera. ניין, איך רעד אפשר אויף stage. ניין, איך קען נישט. Okay, so לאמיר אביסל צונעמען די idea פון comedy. Comedy איז דו ווילסט ארויסברענגען די מענטש'ס emotion וואס גייט אים מאכן לאכן. יעצט איינע פון די, לאמיר נעמען די צוויי famous זאכן וואס יעדער איינער ווייסט, אפשר דריי, איז דא די fact פון איינער וואס שטעלט זיך אויף און ער זאגט א joke, יא, ער הייבט אן צו רעדן דאס און דאס און דאס, און ער געבט א פיר אויס און wow so funny וואס ער האט יעצט געזאגט, okay? נאכדעם איז דא, און אונז האבן באלד צו נעמען יעדע איינס פאר זיך, נאכדעם איז דא די די דבר והיפוכו, יא? ס'הייסט לאמיר זאגן די famous לאנגזאם פעלדמאן ווי ווי דארטן איז איז אויף דעם ביסטו שטארק באקאנט, איז אז מען נעמט צוויי characters וואס זענען ממש די opposite איינס פונעם צווייטן און מען שטעלט זיי צאם, יעצט אוודאי דא דארטן גוטע lines אינעווייניג אויכעט, אבער די עצם זאך אז די צוויי וועלטן האבן זיך צאמגעטראפן, דאס אליינס איז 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 funny פאר זיך. I won't say so but okay גיי ענדיג די list קודם. יא. נאכדעם איז דא די idea וואס איך גיי רופן slapstick וואס מיינט מאך דיך נאריש. וואקסט ארויף אויפן stage און דו פאלסט אראפ, האלטסט עפעס אין די האנט, א watermelon און ס'טראסקעט אראפ, ס'צעברעכט זיך. איך געדענק ווי איך בין געווען א קינד, סתם א funny זאך, איך בין געווען ביי די ביי איינע פון די באבובער plays דעמאלטס, חול המועד, כ'מיין קרח סאמען, קרח סאמען באבוב. איך געדענק, איך געדענק נישט וויאזוי ער הייסט, דער וואס פלעגט זיין די לץ דארט מיט די place, ער לעבט שוין נישט. שיע גרעבער? יא. By the way, שיע גרעבער מיט מאיר יצחק בארנפריינד, מאיר יצחק איז מיין פעטער. אה, okay. So שיע, זכרונו לברכה, איז, ער האט זיך עפעס ארומגעדרייט אויפן stage, איך האב אים נאכנישט געקענט דעמאלטס, כ'מיין שפעטער האב איך מיך באקאנט מיט אים אלס בחור, אלס אינגערמאן, דעמאלטס איז געווען א קינד ביי די play, איך געדענק דער איז ארומגעלאפן, ס'איז געווען עפעס א market פלאץ, און ער איז ארומגעלאפן מיט א watermelon, און פשוט זיין ארומלויפן, איך האב עס, איך ווייס נישט צו יעדער האט עס באמערקט, אבער איך האב עס געטראפן עפעס משונה'דיג funny, און דער watermelon האט זיך אים געגעבן א גליטש ארויס אין די האנט, לכאורה בטעות, ס'האט זיך אויפגעריסן אויפן floor, איך געדענק דאס איז געווען עפעס אזוי מין היסטערישלי funny, יעצט ער האט נישט גארנישט געזאגט, ער האט נישט געזאגט קיין punchline, so ס'איז געווען א slapstick, א funny זאך וואס געשענט. א clown. יא. ער עקט funny, ער פירט זיך אויף funny. Exactly. אפשר דערקענסטו מיך נישט ווייל איך האב אנגעטון א נייע פאר גלעזער? זאנוויל? זאנוויל. איך איך געדענק נישט אז איך זאל אמאל טרעפן א זאנוויל. נעם נאך א טרינק אפשר וועסטו געדענקן. דא ביסטו זיכער גערעכט. יא. אה. נא, כ'פיל שוין אז די זכרון ארבעט בעסער. דו געדענקסט? ניין. יעצט דיין specialty, דיין specialty איז אין אין אלע fields אדער דו האסט איין זאך וואס דו פילסט אזוי ווי דא איז מיין זאך? אין comedy general, I would say, און ווען ס'דארף זיין slapstick מען טראכטן פון פון slapstick comedy און ווען ס'דארף זיין punchline comedy, ווייל כ'גיי גיין צו די ערשטע צוויי, זאגסטו דא דאס וואס דו זעסט contrast אז דבר והיפוכו. איט העלפט דזשאסט ארויסברענגן די פאני חלק, באט ביי די ענד איז אלעס גוטע דזשאוקס. קיינד אוו פלעין צו האבן א דבר הפוכו, כ'גיי מאכן א שווארצע מענטש מיט א ווייסע מענטש עינט גאנא בי פאני. יעצט קומט צוריק גיין צו די בדחן, די עקשול בדחן, וואס טוט ער ביי א דזשאוק? ער נעמט נעגעטיוו פוינטס מאסט אוו די טיים, קען טאטשן שלום וואס הייסט בית. נעגעטיוו פוינטס? עני דזשאוק איז בעסיקלי נעגעטיוויטי, מיינט עניטינג נעגעטיוו, שלום בית, כמובן פון א נעגעטיוו פערספעקטיוו. אה, ווייל שלום בית איז נישט נעגעטיוו, שלום בית איז ווען ס'איז יא גוט. איך רעד פון א נעגעטיוו פערספעקטיוו. אקעי. לייק, קען זיך אלעס פרעימען וויאזוי דו ווילסט. סאו ווען דו פרעימסט עס נעגעטיוו, איט באקאמס נעגעטיוו, כ'קען מ'קען עקסטער רעדן פארוואס זענען די היימישע קאמעדי אזוי סטאק אונטער שלום בית, ס'האט א זייער א סימפל תירוץ. אסאך האבן שוין געהאט טענות אויף דעם מיט אהין מיט אהער, ס'האט זייער א סימפל תירוץ פארוואס זענען מיר סטאק ביי שלום בית, שוויגער, שלום בית און סאו אן. פארוואס טאקע? לאמיר אריינקריכן דערין. פארוואס זענען מיר סטאק איז זייער סימפל, ווייל כ'וועל זיין גרינג צו עקספלעינען וואנס מ'וועט עקספלעינען וואס א דזשאוק איז, אבער אונז דארף מיר שאק, אונז דארף מיר סורפרייז, און איינע פון די מהלכים פון קאמעדי איז נוצן שאק לענגוויטש, זאגן זאכן וואס זענען נישט אפראפריעט. יעצט ביי אונז אידן אין די גויאישע וועלט איז אנגענומען אז אפילו עפעס קומט נישט צו זאגן, באט פאר א דזשאוק מעגסטו. איך קען ליצנות מאכן פון איינער שוין טויט פאר עקזעמפל. יא ווייל ס'איז נאך, כ'בין א קאמידיען, איך מעג. כאטש ס'פאסט נישט צו רעדן אזוי קעגן איינער שוין געשטארבן, באט כ'בין א קאמידיען איך מעג. יעצט ביי אידן, אויב פאסט עס נישט, טארסטו נישט. נישט די מנהל ביים דינער, און נישט די קאמידיען ביי שבע ברכות. קיינער טאר קיינער טאר נישט. סאו אונז טרעפן זיך אן קיין שום זאכן וואס איז אנאפראפיעט צו זאגן צו שאקן די ציבור. שלום בית איז די איינציגסטע זאך וואס איז אנאפראפיעט מענטש זיך אויפשטעלן אויף סטעידזש און רעדן פון זיין שלום בית, אדער ווי ער פלאגט זיך מיט שלום בית, באט מעג, טעקניקלי מעגסטו, סאו יעצט גייסטו טרייען צו מאכן די זעלבע דזשאוקס מיט ווי דו קומסט זיך אויס מיט דיין חברותא, גייט עס ווייט נישט האבן די, גייט עס ווייט נישט זיין אזוי פאני. ווייל טעקניקלי יעדער מעג רעדן פון זיין חברותא, שלום בית איז אנאפראפיעט, סאו ס'האט די, דאס ס'איז די איינציגסטע. דאס איז א מורא'דיגע איידיע וואס איך האב קיינמאל נישט געהערט ביז יעצט. דו ווילסט גיין צו א זאך וואס wow ער רעדט פון דעם, איך קען עס נישט גלייבן. יעצט דער גוי העט נוצן שמוץ אויף צו זאגן oh wow ער רעדט פון דעם. דער איד דארף דאך אויך טרעפן דעם זאך פון oh איך קען נישט גלייבן wow he went there, ווייסט ער איז אהין געפארן. סאו שלום בית איז א זאך וואס קאמאן, ווער רעדט פון זיין שלום בית? עקזעקטלי. סאו די פאקט אז דו שטעלסט דיך אויף, סאו אין אנדערע ווערטער אויב איך זאל יעצט טרעפן עפעס א נושא ביים היימישן ציבור, וואס מ'רעדט נישט אין פאבליק, וואס מ'רעדט נישט אין פאבליק, און איך זאל טרעפן צו זאגן א דזשאוק דערויף אבער ס'איז אויסגעהאלטן. אלמאסט עניטינג וואס דו גייסט זאגן פון לב טהור אויף א גוטע אויף א פאבליק סעטינג ווי ס'איז אנאפראפיעט גייט עס זיין פאני. נישט קיין חילוק ווי קארני די דזשאוק גייט זיין, ווייל נאו וועי ער רעדט פון עס, קוים וואסער מענטשענט עס נישט און קיינער רעדט נישט דערפון, און ער שטייט דא ביי א פאדיום ביי א דינער און ער זאגט עס, סאו ס'גייט זיין פאני. אבוויעסלי די ליין דארף אויך זיין גוט, באט גייסט האבן די אדווענטעדזש פון שאק, פון ער עקשעלי זאגט עס. אין אנדערע ווערטער אויב איך שטעל מיך אויף ביי א שבע ברכות, און עספעשעלי אויב ס'איז א רעבישע שבע ברכות, און איך לייג אראפ דעם רב וואס זיצט אויבן אן און וואשט די ברעקלעך און איך האף די בעכער וועט אנקומען צו אים, יא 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 עקזעקטלי. האב איך ממש מקיים געווען די מצוה. אדער. עקזעקטלי. איך בין געגאנגען צו א פלאץ ווי קיינער וואלט נישט געוואלט גיין באט איך מעג איך מעג עס זאגן איך מעג רעדן פון דעם. מ'רעדט דאך נישט פון קיינעם דא דאס איז דאך אלעס העכערע רבנים. מ'רעדט דא אויף די לינקע זייט. יא יא ווי ווי ער זיצט איך האב גראדע איינע פון די דזשאוקס וואס איך מאך וואס וואס יסורים באים עליו א מענטש וואס הייסט יסורים באים הרואה יסורים באים וואס הייסט הרואה? איינער פילט יסורים. יא, ווי זעט מען? ס'איז דער וואס זיצט און ער ווישט די ברעקלעך און ער ווארט און ער זעט מ'האלט שוין ביי די דריטע ברכה, די פערטע ברכה, רואה יסורים באים, ער זעט אז ס'קומט, דאס גייט, דאס גייט געשען. סאו נעמסט אזא מין זאך וואס איז, אקעי סאו דעטס דעטס ווערי אינטערעסטינג. פארוואס זעמיר סטאק מיט שלום בית, באט אגעין, עני טיים נעים דראפס קען ארבעטן זייער סאך מאל אין אזא סעטינג. דו קענסט שטיין ביי א רבישע שמחה גייסט דערמאנען עפעס פון פון יונתן שווארץ פאר עקזעמפל, מיט וועיפן, גייט עס זיין פאני ווייל ער האט עקשעלי געזאגט א נאמען. פארשטייסט? רייט, עס מאכט רילעיטעבל, און דאס איז אויך די סיבה פארוואס דו סתם אויך וויסן ווייל דו טוסט זיך אויך א באנטש אין קאמעדי אינטערטעינמענט, אז א רבישע טיש איז לכאורה די בעסטע אודיענס צו מאכן לאכן, ווייל אלמאסט עווריטינג איז אנאפראפיעט דא, אלמאסט עווריטינג איז אנאפראפיעט, יעצט א פעמילי שבע ברכות און א קלאוז פעמילי איז זייער שווער צו מאכן לאכן, ווייל כמעט אלעס איז אפראפיעט. קענסט דאך זאגן וואס דו ווילסט. יא, ס'איז דאך א פעמילי, ס'איז א קלאוז פעמילי, סאו וואס קען שוין געשען? א טיש אלעס איז פלעין ארויף אויף די טיש מיט א רויטע היטל און ס'איז לייק, ווייסט איך מיין ס'איז א טיש דא, יא? חוץ פון רעדן פון ירושה, ירושה קען זיין א שטארקע פראבלעם. יא, עקזעקטלי, עקזעקטלי. אקעי, דאס איז א זאך פון וואס מ'רעדט נישט. אבער אבער אפילו אזוי, אז מ'ווייסט עס וויאזוי אריינצוברענגען אזוי. סאו, באט דאס איז די אנדערלייאינג סיבה פארוואס נאך פון חיים מענדל וואס אונזער אלע בדחנים זענען סטאק אין שלום בית, איז דעט ריזען. רייט, און איך בין נייגעריג וויפיל עקשעלי ווייסן אז דאס איז א, סאו ווי ביסטו, למשל אזא מין זאך, ווי ביסטו אנגעקומען צו די צו די נקודה? אקעי, סאו וואס איך טריי צו טון אין אלמאסט עווריטינג וואס דאס האט מיך געטראגן איז געזוכט אנדערלייאינג זאך פאר מארקעטינג און. אין comedy איז basically אזוי, איך try סך הכל צו figure ן what works און why, און כ'וועל זאגן נאך א point איז, איך טו marketing right, און איך ווייס נישט וויאזוי מענטשן behave ן, איך בין clueless וואס מענטשן טראכטן, איך ווייס גארנישט נישט פון מענטשן, all I know און אביסל איז מיך אליין. ס'מיינט סך הכל איך קען מיך אביסל, און איך בין זייער honest מיט מיך, so ווען איך גיי לאכן גיי איך טראכטן פארוואס האב איך געלאכט? why is it funny? איך טריי צו figure ן וועלכע וואס וואס האט מיר גע trigger ט דא? ווען איך גיי שטיין אין א store און קוקן אויף צוויי packaging וועלכע צו קויפן, ביי די ענדע וועל איך קויפן איינס, but די גאנצע וועג ארויס פון גראסערי וועל איך טראכטן why? וואס אויף די packaging האט מיך convinced? עפעס איז געווען ווייל ביי די ענדע האב איך געקויפט איינס איך קען נישט קיינע פון די companies. so דו מאכסט א חשבון הנפש פון יעדע זאך? יא, איך try צו טרעפן וואס האט גע trigger ט, וואס האט גע trigger ט, און איך try צו בויען א פארמולע, און איך גיי actually די קומענדיגע מאל איך שטיין קויפן און סיין א package און זען צו ס'שטימט אדער no it wasn't that. so איך קען טראכטן אפאר זאכן וואס שלום בית גייט מאכן לאכן, ביז כ'האב גע figure ט אז ס'איז די reason, און הייבסט אן קוקן ביי different ביי different זאכן דו זעסט אז yes it's true, so איך try צו פון וואס איך קען reverse engineer ן און עס מאכן מיט א פארמולע. דאס איז genius. ווייל אנדערש קען איך עס נישט scale ן. איך קען זיין איך קען זיין א funny מענטש און טראכטן jokes, but איינער קומט יעצט און באשטעלט פון מיך okay איך דארף 50 jokes פון די subjects. ווייסט וואס, עס פאלט מיך גארנישט איין. so איך מוז האבן א מהלך וויאזוי איך קען, ווען ס'געלונגט מיר שוין יא צו מאכן א joke, which איז אויך א זייער interesting זאך, געווענליך ווען ס'פאלט דיך איין א joke, אהרן דו וועסט עס קענען use ן אסאך, ווען ס'פאלט דיך איין א joke פאר א split second מסתם גייסט נאך געדענקען וויאזוי די joke איז באשאפן געווארן. יעצט א מינוט נאכדעם גייסט נישט געדענקען ווייל ס'איז א setup. ס'האט די ערשטע וועג וואס פון וואס איך הייב אן זאגן און איך געב א קום אן דארטן. יעצט האסטו געטראכט קודם פון שלום בית און נאכדעם געבויט די setup behind, האסט געטראכט פון די setup און געטראכט אז איך קען מאכן א left ביי שלום בית. יא, איך קען מאכן א right ביי שלום בית. כ'וועל זאגן למשל איך בין געווען ערגעץ און ס'פארגעקומען דארטן א געוויסע scene בשעת ווען איך בין דארטן געווען. און די ערשטע רגע האב איך צוגעקוקט און איך טראכט ביי מיר, איך בין געשטאנען מיט מיין זון, און איך זאג פאר מיין זון, דאס איז א comedy skit אין די happening, אונז דארף מען דאס געהעריג study ען פון די זייט, און איך האב נאכגעקוקט דעם scene פון אנפאנג ביז צום סוף, אזוי ווי איך האב געענדיגט האב איך געשיקט א message פאר איינער פון די חברה אין קעמפ מיט וועמען איך מאך comedy skits, איך האב דעם ערשטן comedy skit, I got it, I got it, מען דארף אויסארבעטן די jokes, אבער די קאנצעפט וואלט מיר אין לעבן נישט בייגעפאלן, איך בין דארטן געווען און איך האב געזען די זאך געשען, אבער דארטן איז געשען מיט א ערנסטקייט, just פאר fun, למשל הילי היל, קענסט הילי היל? הילי היל האט געמאכט אמאל, איך האב עס שוין שפעטער איבערגעמאכט, ער האט געמאכט אין קעמפ מיט די מדריכים, אלס א comedy skit האט ער געמאכט א חומש סעודה. okay. יעצט ווי איז אים בייגעפאלן צו מאכן א חומש סעודה? ער איז געווען ביי זיין זון'ס חומש סעודה, און ער שטייט ער באטראכט די קינדער, און אינמיטן האט ער plain אויסגעשאסן פאר געלעכטער, סאו funny! יעצט, ער האט געטראכט ביי זיך, imagine דאס איז adults, יעדער איינער שטייט מיט א קרוין, ווייסט יעדער איינער שאקלט זיך זיין וועג, און ער האט אנגעהויבן צו באטראכטן די קינדער, יעדער איינער האט זיין וועג פון זיך שאקלען, ס'דא דער שעמעדיגער, ס'דא דער וואס איז פול מיט guts, ס'דא דער וואס. ער וואלט ווען געוואלט זיין דער וואס פרעגט, so ער זאגט נאר מיט זיין ליפן. כ'וועל זאגן ווי ס'געשעט actually, ביי ברכת כהנים זענען אלע איבערגעדעקט, but I believe דארט געשעט exactly דארט געשעט funny זאכן, ווען מ'מעג ווען ארויסקוקן. דארט געשעט די חומש סעודה פאר adults. וועגן דעם טאר מען נישט קוקן. I guess. so ער האט עס געמאכט, איך האב עס שפעטער געהאט אויך געמאכט אין קעמפ אפאר יאר שפעטער, אבער נעמען אזא מין זאך פון, ס'איז אזוי ווי זאגסט, ס'דא א געוויסע trigger. זיין aware, זיין plain actively aware א גאנצע צייט פון וואס find איך funny, וואס טרעף איך אינטערסאנט, און און plain נעמען notes אין דיין קאפ. but ברענג עס צוריק צו וואס דו האסט פריער גערעדט, דו האסט געזאגט יעדע זאך איז negative, כ'וויל פארשטיין די part, וואס הייסט יעדע זאך איז negative? וואס מיינט אז די comedy קומט פון א negative פלאץ? okay יא, so so. און by the way איך love די fact אז ענק צוויי זיך טרעפן צוזאמען און פארשטיין ווי אזוי comedy ארבעט איז. און די funny part איז אז מ'רעדט אפילו נישט קיין jokes. exactly. so דו רעדסט וועגן negativity. א joke איז, שוין געהאט אמאל איינער באשטעלט, ער joke ט, but positive, ער וויל positive. איך טריי צו explain ען ס'נישט דא אזא זאך. ס'איז נאר, איך קען נאך מאכן א שיינע דרשה וואס איז positive, איך קען אפילו מאכן א song וואס איז positive. לאכן לאכט מען ווען דו הערסט א negative, anything negative, ס'קען זיין אויף יענעם. meaning to say, איך קען אפילו מאכן א joke פון ווי קלוג די איד איז, as long האט אויסגעשפילט א גוי. ס'מיינט די אנדערע party דארף זיין negative. יא, כ'מוז דא האבן אז די גוי איז stupid. טאמער די איד איז מורא'דיג קלוג און און ער האט אויסגעפיגערט די סודוקו אבער די גוי האט עס אויך אויסגעפיגערט, then it's not funny. ס'איז נאר funny ווייל יענער איז א טיפש. so אפילו קענסט מאכן, דאס איז אין געוויסע זין א positive joke, די אלע וואס פאלן אריין די leak פון א איד, כ'מיין א גוי מיט א רבי מיט א איד איז אריינגעגאנגען אין די באר, and so on, וואס ברענגט כאילו ארויף די די קלוגשאפט פון די איד, איז אויך ווייל די trips אויף די negativity אויף די גוי. פון די גוי. סאו דו מוזט האבן עני נעגעטיוו עפעקט, סאו א דזשאוק איז בעיסיקלי אזוי, מ'האט א נעגעטיוו, מ'האט א נעגעטיוו סאו וואס דו זאגסט איז פוינט. א פאזיטיוו און א נעגעטיוו ארבעט, באט א נעגעטיוו דארף נישט נעסעסערלי האבן א פאזיטיוו. כ'מיין איך דארף די נעגעטיוו, מען לאכט פון די נעגעטיוו, איך קען זאגן אז דו ביסט אויף די פאזיטיוו side דערפון, יא, איך קען איך קען ארויסברענגען א נעגעטיוו point פון דיר אלס איד, איך קען ארויסברענגען די נעגעטיוו point פון א גוי, סאו ברוך השם דו ביסט א איד, אבער איך דארף א נעגעטיוו דא, און איך דארף א נעגעטיוו, און די נעגעטיוו דארף קומען ביי surprise, ס'מיינט א מענטש טאר נישט טראכטן פון דעם פארדעם, און קען עס נישט זען קומען. סאו א דזשאוק האט צוויי points, ס'דא די setup, ס'מיינט די story line, די גאנצע זאך פאר דו גייסט טראכטן, און ווי איך נעם מיין מיין די left plot. און איך גיי פאר א און איך גיי פאר א דזשאוק. סאו נעמסט יענקל מילער'ס classic פון פון די בחירות, אז ער גייט ער גייט נישט צו די בחירות, איז אויפגעהאנגען א sign איך מיין ווייב שטימען נישט, right? סאו האט ער גענומען א simple play of word פון שטימען שטימען, און איך געמאכט די setup איז ער גייט זאגן כאילו ער גייט נישט צו די בחירות, און ביי די לעצטע ווארט גייסטו כאפן אז איך און ווייב שטימען נישט, אה מיינט האט נישט קיין שלום בית. די נעגעטיוו point האט נישט קיין שלום בית, אז איך און ווייב שטימען נישט דאס איז די נעגעטיוו point, די setup איז מ'גייט רעדן פון בחירות, און מ'גייט use ן די play of word צו נעמען די turn. סאו און אזוי איז כמעט יעדע דזשאוק געבויט, סאו ס'איז דא עפעס די setup, וואס איז anything וואס איך גיי דיך מאכן טראכטן פארדעם וואס איך יעצט טראכט פון די נעגעטיוו point, און with a split second גיי איך דיך געבן א deliver די נעגעטיוו point און דו גייסט לאכן. just like ווי איינער walk ט אויפן גאס און פלוצלינג גליטשט זיך אויס. יעצט טאמער זאל זיך שטאט אראפלייגן, it's gonna be funny. יא ווייל דו ביסט prepared פאר עס. יעצט טאמער וויל ער זיך בעצם אראפלייגן, גייט עס ווייטער נישט זיין funny ווייל דאס וויל ער זיך טון, ס'איז פאזיטיוו. unless אויב דו טרעפסט עפעס א reason פארוואס ער האט זיך אראפגעלייגט און יענע reason איז funny. און יענץ איז stupid, העסטו לאכן מיט זיין טיפשות, איז טיפשות ווייטער נעגעטיוו, סאו stupidity לאכט מען אויך אסאך, but stupidity איז א נעגעטיוו זאך למעשה, יא, ס'איז א stupid, וואס האסטו געמיינט, וואס האסטו ער איז נישט קיין געטראכט? קלוגע מענטש. יא, סאו דאס איז נעגעטיוו, but דו מוזט האבן anything נעגעטיוו און דארפסט עס deliver ן אזוי. יעצט, איך וועל זאגן שטאטערהייט אז אז א מענטש האט נישט קיין שלום בית, גייסט נישט לאכן. סאו דו מיינסט ער רעדט פון בחירות און all of a sudden ווערסטו געוואר אז און זיין ווייב שטימען נישט, אדער אדער ער און זיין ווייב שטימען נישט, אדער אז ער איז א טיפש האט געשריבן א sign וואס שיקט די wrong message, גייסטו לאכן, ביידע פון די צוויי איז נעגעטיוו, whatever וועג ווי דו לערנסט עס אפ. timing, יא, אונז ווייסט מען אז אין comedy timing איז key, יא, timing איז איינע פון די וויכטיגע זאכן, ווייסט ווען זיך אפצושטעלן, און ס'איז אינטערעסאנט ווי דו זעסט צווישן comedians אזעלכע אנדערע מינע, ס'דא די חברה וואס זיי שיסן statements, יא, ער בלייבט מיטן בלעכענעם פנים, נאכדעם איז דא דער וואס ער לאכט בשעת'ן דערציילן די דזשאוק, און נאכדעם קומט אזא שלום לעזער דים, און ער קומט אינגאנצן מיט א פרישע סארט, ער רעדט אזוי יעדע ווארט, און די, העלא, ווי די, ס'קומט נישט דער זעץ, און ווי נישט ווי, דער עולם ווארפט זיך פאר געלעכטער, נאכדעם האסטו comedians וואס זיי שטייען אויפן stage ווי גלייך ער איז א טיפש מרחם און ער שטייט דארט און ער deliver ט די line מיט אזא מין טיפשות אויף זיין פנים אז דאס אליינס איז funny. אז דאס איז funny, exactly. אבער ביי די end דארף אלעס האבן די נעגעטיוו, סאו ס'קען שוין למעלה דעם וואס האט א גוטע איינטייטש אויף א פסוק, but ס'ברענגט אויף א נעגעטיוו point גייסטו לאכן, ס'קען איינער ס'טיילט א מעשה און און. סאו ס'נישט דא אזא זאך נאר א פאזיטיוו זאך זאל זיין funny? ס'עקזיסט נישט? כ'על דיר זאגן וויאזוי ס'קען אפשר exist ן. אויב דו טראכסט ביי זיך, ווי נאריש איז דער מענטש אויפצוקומען מיט אזא זאך? but again, דאס איז נעגעטיוו. יא, דאס וואס איך זאג יעצט, וואס ער האט געזאגט איז פאזיטיוו. איך דענק. again, ס'איז דא bunch creative זאכן וואס קען איך מאכן שמייכלען, קען איך מאכן הנאה האבן, פאזיטיוו, אזוי גוט, unique, cute, and so on, יא, איך קען זען א געוואלד פון וואכנאכט צעטלעך, which איז definitely cute און unique, האסט נישט אויסגעשאסן, מ'האט זיכער צעשמייכלט און. אה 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 okay so דאס האב איך יעצט אראפגעשריבן, כ'האב אראפגעשריבן וואס איז די recipe וואס מאכט א joke funny, און וואס זענען די levels, meaning to say איז, דאס וואס דו האסט יעצט געזאגט, שמייכלען, לאכן און giggle ען, יא ס'איז אנדערע levels פון funny, וועלכע recipes מאכט וועלכע, דו ווייסט וואס ס'גייט מאכן אויספלאץ פאר משוגענע געלעכטער אדער וואס גייט נאר מאכן שמייכלען, און דו קענסט אויפ set ן אזעלכע recipes פאר אזעלכע results, אדער ס'איז just געשעט? ביי אונז זאגט מען ס'איז א quarter joke, יא? יא א יא. פערטל פון די עולם וועט עס אפשר כאפן. יא, 25, יא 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 יא, exactly. 25 ער. so, סאו ס'איז פרעגט דא צוויי questions, פרעגט קוועסטשן נישט איך ווייס פארדעם און צוויי וואס איז די recipe. so לאמיר קודם גיין צו די recipe, די recipe איז בעצם פון שמייכלען ביז דאס איז די חילוק ווי surprised גייט ער זיין מיט די נעגעטיוו, מיינט וואס זיינע expectations געווען ווי די מעשה גייט זיך ענדיגען און די drop וואס ווי שיף איז די drop וואס ער פארט צו די negative part און ווי טיף פאלט ער. למשל די most famous joke איז וואס איז ערגער ווי עסן א עפל מיט א ווארעם אינעווענדיג? עסן א עפל וואס האט א האלבע ווארעם. יא, ס'איז א גוטע example. יא. so again, היינט לאכט נישט קיינער פון די joke, obviously יעדער קען שוין אויפקומען, but לכאורה די ערשטע מאל מען הערט עס, כ'ווייס נישט וויפיל מען לאכט ווייל געווענטליך איז מען פינף יאר אלט דעמאלט, but טאמער adult וואלט געהערט די ערשטע מאל, it will probably work. so יעצט די joke איז, איז מורא'דיג גוט, so קיינער expect נישט בייסן עפל, פארקערט מען טראגט אים צו וואס איז ערגער, יא פון פון ווי קען עס שוין גיין, און די imagination איז terrible, ווייל די ווען א מענטש הערט עס imagine ט ער actually ווי ער האט אפגעשלונגען א ווארעם, imagination איז terrible, so די drop איז עכט טיף, און עכט עכט unexpected, און גייט עס האבן א שטארקע שטארקע עפעקט. יעצט אנדערע jokes זענען לאו דווקא, לאמיר זאגן מ'רעדט פון שלום בית אז אז ס'גייט נישט, און די פאלסט אראפ אז ס'איז בעצם ערגער ווי דו האסט געמיינט פארדעם, העטס האבן אזא גוטע אזא giggle, but נישט קיין who knows what. פארס נעמען די joke פון לאמיר זאגן עפל און זאגן וואס איז ערגער פון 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 כ'ווייס ווערן באצאלט 500 דאלער א וואך ווערט בכלל נישט באצאלט let's say יא. okay כ'קען עס imagine ען ס'איז א bad זאך but okay ס'ווייט נישט ווי אראפשלינגען א ווארעם. so די setup איז exactly די זעלבע. א ווארעם איז אויכעט עפעס וואס מ'טאר נישט טון. מ'טאר נישט טון און דו ווילסט עס נישט טון. ס'איז like ס'איז out of דיין imagination. איז obviously גייט עס באקומען א גרעסערע לאך ווען ס'גייט זיין ביי ווארעם, ווי ווען ס'גייט זיין ביי ביי א אנדערע נישט אזא negative זאך, ס'איז גענומען די most negative זאך וואס א מענטש קען טראכטן probably, פון אראפשלינגען א ווארעם, און עס מענטש איז expected גייט זיין א giggle. יעצט צוריק צו די ערשטע question. so איך קוק עס אן אזוי ווי א rubber band, ווי שטארק דו שלעפסט די שטריק פון צוויי אנדערע זאכן, איינס פון די build up און די זאך. כ'וועל דיר געבן א דוגמא, אונז האבן געמאכט פאר יארן, איך מיין ס'איז געווען מיין בערך צען יאר צוריק, ניין יאר צוריק, something like that, אין קעמפ, געדארפט אויפקומען מיט א comedy skit, און כ'האב, ס'איז נישט געווען קיין סאך צייט, און כ'האב דעמאלטס געפרעגט דעם חברה'מאן מיט וועמען כ'האב געדארפט מאכן דעם comedy skit, לאמיר, לאמיר טראכטן אזוי, ווי איז די לעצטע פלאץ ווי דו ווילסט דיך יעצט טרעפן? און ער זאגט מיר, I don't know, פארכאפט ביי אייסיס. There we go, דאס איז אונזער comedy skit, מ'גייט, אייסיס גייט אונז פארכאפן. און, און ס'איז אינטערסאנט ווייל איך האב גענוצט די כללים אן קענען דעם כלל. אן קענען, plain פון experience, פון די פיל. אבער דאס איז נאך א point וואס דו touch יעצט, which איז friction. Friction איז זייער זייער וויכטיג, און מען פארזעהט אסאך מאל זעה איך מענטשן ווייזן מיר געשריבענע זאכן, which is really good, ס'פעלט friction און ס'גייט נישט. וואס מיינט דאס? Friction איז ווען ס'איז דא צוויי קעגנזייטיגע זאכן וואס גייען אויף. דער פארוואס דו האסט גערעדט דבר והיפוכו. דבר והיפוכו מיינט נישט דא א נארמאלע און ס'איז דא א א משוגענער. אז ס'איז דא בעצם צוויי מענטשן שלעפן די שטריק צו ביידע אנדערע זייטן. So א מענטש פארכאפט ביי אייסיס איז דא friction, ס'איז דא א אייסיס וויל אים האלטן און let's say הרג'נען, און דא צוויי מענטשן זאלן זיך באפרייען. So כ'גיי שוין זאגן פארוואס מ'דארף אזוי וויכטיג האבן friction און פארוואס friction העלפט אזוי סאך. So כמעט יעדע comedy וואס אונז שרייבן האבן establish מען friction, אויב ער גייט נאך צדקה פאר אים, העלן אונז זאגן אז ער וויל נישט בעצם גיין נאך צדקה ער שעמט זיך און ער גייט אים פארשעמען אויף די גאסן, און און ער טאר נישט וויסן פון אים און ס'הייבט זיך אן גיין האסט ליגנטס האסט א bunch פון זאכן. יעצט איינע פון די וויכטיגסטע זאכן איז, וואס דאס איז בעצם אין creativity אין general לאו דווקא פון לאו דווקא אין comedy, איז די most וויכטיגסטע זאך וואס דו דארפסט האבן אויב צו קענען אנפאנגען produce ן און זיין creative איז problems. Right? איך דארף האבן א פראבלעם. ווי איך קען דאס אבער איך solve ן די פראבלעם funny גייט עס זיין גייט עס זיין לאכעדיג. איך גיי solve ן creative גייט עס זיין creative. אבער איך דארף problems. יעצט זעץ אפ צוויי מענטשן מאך א joke. I don't know. זאגסט איך בין פארכאפט ביי אייסיס און די וויל דיך יעצט הרג'נען. אה okay so וואס קען איך יעצט טון זיך צו צו איבערלעבן? I have א מיליאן funny וועגן מיך צו try ען צו save ן מיין life. But דו זאגסט מיך plain just זיי funny וואס זאל by the way איך דו ווייסט וואסערע funny comedy skit אונז האבן אמאל געמאכט וועגן די Spanish Inquisition? דו קענסט א parody האסט מיר פארציילט אמאל. יא, פון די Spanish Inquisition, דו ווייסט ווי funny דאס איז געוועזן? ווי אין קעמפ? יא, ס'הייסט ס'איז געווען קודם כל דאס עצם פארכאפן, יא, אונז האמיר געבויט א סוכה אין די קעלער. יא, סאו הייבסט אן מיט די מינע זאכן. א סוכה אין די קעלער. און שפעטער ווען די חברה זענען געקומען קלאפן אויפן טיר, זיי האקן אויפן טיר, און אונז האבן אנגעהויבן געהעריג די knock knock jokes ideas, who is there? מי הוא? מי הוא? מי הוא זה? ווי אזוי? אלע אלע די, און שפעטער וויאזוי מ'האט אונז פארכאפט, און ער כאפט ער כאפט אן עפעס א בעכער, און ער זאגט איך ווייס וואס דאס איז, מיט דעם צינדט מען לעכט יעדן שבת, ניין מיט דעם מאכט מען קידוש, ביסט אן עם הארץ, אזעלכע דאס, און שפעטער די גאנצע court case, די אויספארשונג, so דארט האט מען חוזק געמאכט פון די place וויאזוי מ'שלאגט די floor, יא parody, עכט parody. יא, so דער האט געשמיסן די floor, און אונז שטיי מיר דארטן, ווייסט, געבינדן אין קייטן, האסט שוין געשלאגן די floor? Okay, אה! די אלע, און שפעטער האט מען געזינגען א ניגון פארשטייט זיך, ווייל אזוי האט מען געטון אין די ספאנישע אינקוויזיציע, מען האט געזינגען ניגונים. די גאנצע play that goes wrong מיינט וואס ענק טוען ביי די ביי די ביי ענקער place. איז אויך די געבורט אויף parody, אויף די זעלבע געדאנק. דאס איז די idea. פון נעם any entertainment און just טו עס wrong. יא, אונז האבן געהאט איצקאוויטש אויפן episode האט ער גערעדט וועגן דאס, ער האט געהאט א גאנצע play וואס ער האט געמאכט וואס איז געווען אלעס. ווילסט הערן א funny זאך וועגן די זאך? די idea איז באשאפן געווארן אזוי. איך האב געדארפט אויפקומען אין קעמפ מיט א מיט א מיט א comedy skit אמאל. און איינע פון די זאכן וואס איך האב איינגעפירט איז אז ס'דא א meeting מארגן זעקס אזייגער פאר די comedy skit, וועלכע counselor ס'וויל און קיין עין הרע ביי אונז רעדסטו פון, דו רעדסט פון דרייסיג פערציג מענטשן, I'm sorry, דו האסט עס געזאגט אויף דיין episode מיין איך. קען זיין, מ'וועט יעצט איבערזאגן. ס'איז דא נאר מדריכים איז דא דרייסיג, נאך נאך צען פופצן lifeguards און זיבן אכט kitchen staff, און קיצור open house, יעדער ביי יעדער קען קומען און פארקערט יעדער זאל געבן ideas, שפעטער גייט מען אין א זייט מיט ווער ס'דארף צו דאס. סאו האבן מיר גערעדט ideas ארויף ideas אראפ אלע מיני דאס, און אינמיטן ווייס עפעס א שטילע, איך מיין ער האט געארבעט אין קאך, כ'דענק שוין נישט, ווייס עפעס א עכטע שטילע בחור, זיך גערופן, how about מ'מאכט אזוי ווי א play וואס פלאפט, און אונז אלע האבן זיך אויסגעדרייט צו אים, און ער האט נעבעך געמיינט ער האט געזאגט עפעס wrong, so ער האט אנגעהויבן אזוי, ווייסט I'm sorry, no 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 דו זאגסט זייער גוט, דארטן האט זיך developed די idea. און און איך האב עס דעמאלטס געמאכט אין קעמפ, אונז האבן מיר דעמאלטס געמאכט, קיצור אונז האבן געמאכט פאר, אונז האבן מיר עס אנגעהויבן כאילו אין קלאס אז די קינדער טרייען אויסצופיגערן אז זיי ווילן מאכן א play, און די נעקסטע scene איז געווען די play. איך האב דאס געהאט געוויזן פאר הערצקע, און הערצקע האט באשלאסן מען דארף דאס איין טאג מאכן אויפן stage. אהא, פון דארט איז באשאפן געווארן. פון דארטן איז דאס באשאפן געווארן. שפעטער, ס'איז דא אין די גוי'אישע וועלט איינס, און דאס בין איך געוואר געווארן יארן שפעטער אז ס'איז דא אין די גוי'אישע וועלט די idea. וואס parody בעצם איז, אונז אין די היימישע market געזעט שוין פאר יארן קאצן choir, קאצן choir איז אויך parody. די וואס? א קאצן choir. וואס מיינט קאצן choir? אז מ'נעמט די פון די חסידות די פינף אידן וואס קענען די שוואכסטע זינגען, און מאכט א choir פון זיי. אויס פאפולער זאכן מ'טוט שוין פאר די לעצטע הונדערט יאר. דאס איז בעצם parody, דו נעמסט אן עפעס א געהעריגע entertainment וואס מענטשן ווערן entertained פון דעם usually, פון א שיינע choir, און דו מאכסט עס מורא'דיג שוואך און אלעס זאל גיין wrong, און ס'איז funny. יעצט פנחס פרידל מאכט זייער גוט magic shows, איז also parody, מאכט עס זייער גוט, so magic איז א entertainment, technically, וואס מענטשן קענען טאקע ווערן entertained פון גוטע magic, און ער גייט עס טון אויף די wrong וועג, און ס'איז funny. יא, אסאך מאל די magicians, ווייסט מיין, מען געט א, מען זאגט pick ארויס א card, יא, און דו פיקסט ארויס א card, דו ווייסט פונקטליך וואס ס'איז, אזוי לייג עס צוריק, און נאכדעם זוכט ער אויף אין די pile whatever, אלע נאכן אויסמישן די גאנצע זאך, ער נעמט ארויס א card, איז דאס דיינס? און ביסט like ניין, דאס איז נישט מיין card, און ער נעמט ארויס נאך איינס, דאס איז דיין card? ניין, דאס איז נישט מיין card. ער טרייט א דריטע מאל, okay, דאס, איך try די לעצטע מאל יעצט, ער נעמט ארויס א card, ניין, דאס איז נישט מיין card, נאכדעם קומט ער און ער דרייט ארום די board אויף די אנדערע זייט, ס'איז דא א ריזיגע card וואס דאס איז געווען דיין ריז. אדער אז ער וויל גיין אויף די אנדערע וועג, איז נאך ווען ער זאגט ס'איז נישט מיין card, זאגט ער, okay, דו האסט געפיקט די wrong card. דאס איז ווען דו האסט גענומען די זעלבע זאך און ביסט געפארן די אנדערע וועג. דאס איז שוין comedy, דאס איז נישט קיין magician. איך רעד מצד comedy. very interesting, ס'איז א אינטערסאנטע אינטערסאנטע כלל דאס, די negativity חלק. negativity, so איך האב וואס, עס קומט צו די. דו האסט אנגעהויבן, דו האסט אנגעהויבן רעדן וועגן friction, דאס האסטו אנגעהויבן. אה, איך האב אנגעהויבן פון friction, sorry. so, וואס friction געבט דיך בעצם איז איז א bunch פון problems א גאנצע צייט, און ווען דו ווילסט קענסטו קאוזן נאך problems, אבער בעצם איז דא איינער וואס שלעפט עס צו די פארקערטע וועג. right? so ס'איז דא דא א אייזל וויל דיך כאפן, ס'איז דא דא איינער וואס האט א צווייטע goal, ער וויל דיך זען אינדרויסן און דו ווילסט בלייבן דא, so איך קען א גאנצע צייט קאוזן נאך problems און אויפקומען מיט funny solutions צו סאלוון די פראבלעם, און ס'קען ווערן מער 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 complicated, דאס איז איין זאך וואס friction טוט, צווייטע זאך וואס friction טוט איז ס'האלט מענטשן tense, וויאזוי גייט זיך עס טאקע ענדיגן, אה ער גייט שווער באפרייט, דער שוטה האט אויפגעמעסט פון פריש, ער איז נאך סאך ערגער, דו ביסט ווערסט involved, ווערסט אין tense, נישט אזוי ווי איך האב איין joke, אה איך האב דא נאך איינס, און דא האב איך נאך א joke, דו ווארטסט פאר א תירוץ, די audience איז א פראבלעם דא א גאנצע צייט, וויאזוי גייסטו דאס ענדיגען? זיי ווילן אים הרג'נען, ס'איז זייער געטיקט, און נאך צוויי מינוט גייען זיי אים אפהאקן זיין קאפ, so וואס איז די game plan דא? ס'איז אינטערעסאנט אז אז די זעלבע rules וואס עפלייען צו א גוטע comedy שטיקל עפלייען אויכעט צו serious מעשות. sure, exact די same, exact די same. ס'נאר די חילוק איז די outcome. ס'איז triggering emotions. יא אבער ס'איז אינטערעסאנט וויאזוי די outcome איז דא פאוקעסטו אז דער עולם זאל לאכן צום סוף, און דא פאוקעסטו אז דער עולם זאל אפאטעמען צום סוף. exactly. but. אדער נישט אטעמען, אדער באקומען פערספעקטיוו אדער ווערן in tune מיט די emotions. אבער ס'איז א גאנצע צייט די idea פון וויאזוי קאנטראלן די audience. so איך דארף זיך מאכן די audience in tune קודם. זיי האבן אוינען דא א פראבלעם וואס געשעט. וואס זיי ווייסן. אויב זיי גייען יעצט ארויסוואקן גייט ער נישט וויסן וויאזוי ס'האט זיך געענדיגט. אזוי ווי ער סטאפט אינמיטן א novel. איך קען נישט, ווען ס'איז נישטא קיין friction, איז ער perfectly fine, so דערווייל, okay, זיי האבן געהאט א dentist appointment, און שפעטער האבן זיי, כ'מיין, ס'פארט, ס'איז זייער שיינע comedy. ס'איז אזוי ווי איינער זאל פרעגן, פארוואס דארף יעדע יעדע play זיין א איד אין א צרה? ווייל אז נישט וועסטו אים זען עסן פרישטאג און קענסט אהיים גיין. ווייל נישט גייט טאקע זיין א איד מיט א צרה. יא. Exactly, exactly. So friction איז געווענטליך די וויכטיגסטע זאך, און נאך מער אסאך מאל זעט א comedy וואס ס'האט עס נאכנישט, מען just add ן friction און די גאנצע זאך האט. איין second, ער זאגט אז מען דארף מאכן א ad break. די ad גייט save ן אסאך געלט פאר כלל ישראל און ס'האט שוין געהאלפן הונדערטער ביזנעסעס. אויב האסטו א ביזנעס hire א full time overseas remote employee וואס גייט ארבעטן פאר דיך פאר נאר 7 דאלער א שעה אן קיין שום hidden fees. צו ארבעטן אין דיין time zone, ס'גייט דיך save ן 80% פון payroll. Hiring for Less האט שוין געהאלפן companies hire ן customer service, bookkeepers, architects, photo editing, video editing, sales people און נאך. פארגעס נישט אז ס'איז נאר 7 דאלער א שעה וואס קומט אויס צו זיין נאר 280 דאלער א וואך פאר full time overseas remote employee וואס ארבעט פאר דיך. זיי offer ן יעצט אויך ארבעטערס פון Dominican Republic, זיי רעדן א גוטע ענגליש און ספאניש אין זייער אייגענע אפיס מיט supervisors, so contact היינט Hiring for Less וואס האלט ביי איבער 1200 צופרידענע customers אויף eight four five six eight two zero nine nine zero און זאג זיי אז לעיטעסט טאלקס האט דיך געשיקט. כ'בין recently געווען אינדרויסן פון אמעריקע, כ'בין געווען הונגעריג ביינאכט, דער וואס travel ט ווייסט פונקטליך וואס איך רעד פון, ס'איז נישט דא וואו צו עסן, כ'בין אריין אין kitchen זעה איך איינער עסט beef rib steak, ווארעמע געשמאקע beef rib steak פון Meal Mart, דאס זענען די amazing meals, און ס'איז ממש א אור מן החושך, דאס די פאפסט עס אריין אין א microwave א מינוט א מינוט א האלב, אדער אין boiling וואסער, אדער אויף א hot plate, און די האסט instantly א ready meal וואס איז flavorful און tasty, האסט דא beef rib steak, beef טשולענט, האסט פארווע products, בגזירי, קוגלעך און נאך אסאך אנדערע flavors און זאכן, האסט vegetable soup, mushroom soup, נאך א vegetable soup, chicken soup און נאך אסאך אנדערע flavors וואס דו קענסט אפילו אין אפיס, כ'ווייס מענטשן וואס צופרי האבן זיי ליב צו עסן זופ ווען ס'קאלט אינדרויסן, דאס פאפסט אריין אין די microwave א מינוט א האלב און דו האסט א amazing ווארעמע delicious זופ. אויך האט Meal Mart א נייע line פון products וואס הייסט סאלאמיניס, ס'איז beef jerky, זיי האבן אפאר אנדערע flavors, דו דארפסט עס נישט לייגן אין fridge, קענסט עס האלטן אין דיין קאר anytime דו travel סט, אויב ביסטו א truck driver אדער סתם אזוי אויפן road און דו זוכסט צו munch ן דו האסט ליב beef jerky, דאס זענען sticks, ס'הייסט סאלאמיניס, ס'איז זייער גוטע flavors, available אין אלע אידישע היימישע געשעפטן, קויף Meal Mart ready to eat products anytime דו travel סט. אונז זעמיר צוריק פון די ad break, אונז האבן געהאט גערעדט וועגן comedy, און איך האב געהאט געפרעגט אין beginning ווי אזוי מ'קען מאכן you know די levels פון comedy, צו ווי אזוי מ'קען עס אויפ set ן און so on, איך וויל אז ווען איינער watch ט די episode זאל ער קענען פון just דיך הערן explain ען ווי אזוי דו בויסט דיין comedy, זאל קענען נעמען די science אדער די rules, יא, צו וויסן אז ס'דא א science ווי אזוי צו create ן comedy, נישט סתם ס'געשעט ביי mistake, נאר ס'איז actually דא א science אונטער דעם. So איז טאקע דא א science אונטער דעם? און דער וואס watch ט ווי אזוי גייט ער וויסן יעצט אליין צו create ן comedy פון you know הערן די pointers וואס דו האסט צו זאגן? Okay, און זייער אויב איך cool. מעג צולייגן, לאמיר עס נישט נאר מסביר זיין, let's try an example. כ'גיי דיר זאגן די וואס איך טו ווען מ'דארף מאכן jokes. Okay. אזוי ווי געזאגט, jokes האבן צוויי, ס'האט די setup און ס'האט די ס'האט די setup און ס'האט די negative. So איך try צו create ן א ליסט פון צוויי זאכן, מ'קען אנכאפן א joke פון ביידע זייטן. ס'מיינט, ס'קען זאגן מיין setup גייט זיין, לאמיר זאגן, דו האסט גערעדט פריער פון א ISIS? חומש יהודה, let's say. א חומש יהודה. ס'גייט מיין חומש יהודה. כ'גיי קוקן אלעס דא אין א חומש יהודה, אלע ווערטער וואס זיי זאגן און וואס זיי זינגען, און ווי קען איך יעדע איינס אוועקטראגן צו א negative פלאץ. One way to do it. און וואס I would say א גרויסע פראצענט פון comedy ווערט באשאפן פון די וועג, נאכדעם איז די פארקערטע וועג, פון what's negative און וויאזוי קען איך דאס אריינברענגען און דאס, so ס'קומט, אז ס'קומט צו מאכן די סקווערע play for example, האבן צו א ליסט וואס הייסן צען סיבות נישט צו זיין קיין סקווערע, און מ'הייבט אן list ן אלעס וואס גייט just wrong דא, די האנטוכער זענען נאס, אדער די ס'דא א bump אינמיטן די road, וואס אלס גייט וואס אלס גייט גייט wrong דא, עס איז נישטא קיין parking גייט עס גיין אויף די ליסט, and so on, so מ'גייט נעמען א ליסט פון אלעס, so איך האב דא okay עס איז נישטא קיין parking אין front פון די שול, אדער די road איז אייביג אנגעזעצט, און איך גיי try ען וויאזוי קען איך אנקומען צו any צו א play of words, אדער א story, אדער א איינטייטש, אדער anything וואס זאל אנקומען צו אז ס'נישט דא אז די road קען מען נישט דורכפארן. So מ'הייבט אן פון ביידע און און אמאל ווען מ'פילט. But דאס איז group comedy. דהיינו? דאס איז צו אויסact ן א comedy. No no no, on both sides. ניין, מ'רעדט פון create ן דעם איך וויל joke. האבן א joke, יעצט obviously איז גוט צו וויסן פארדעם וואס איז דיין setup, וואס איז דיין platform וואס דו האסט. לאמיר די צוויי זאגן, מענטשן לאמיר וואס זאגן גייען איך טון בין, דיאלאג. איך בין אליינס, איך בין אליין, איך איך רעד צו א audience, Stand up stand up comedy. Stand up comedy, stand up comedy איז אויך דא צוויי וועגן וואס דו גייסט טון, ס'דא א מענטש פארציילט מעשות, Okay, און און ער מילער איז געווען king אין דעם. און ער לייגט אריין אסאך punches. ס'דא punch, ס'דא stand up comedy וואס א מענטש האלט כאילו א דרשה, ער רעדט פון א subject און ער גייט wrong all over the place, ס'דא observation comedy וואס יואלי לעבאוויטש פלעגט זייער זייער גוט טון, חיים סתם, פון אראפלייגן א dentist appointment אדער ווייס איך מיין just אראפלייגן א certain subject, so דאס אלעס platform וויאזוי צו קענען עס טון, but אז דו ווילסט רעדן פון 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 טרעפן א negative point פון א dentist. קענסט נישט just אראפלייגן, קענסט עס אויסהעקן, איך קען דיך מאכן א story וואס זאל דאס ארויסברענגען, איך קען דיך פרעגן א question די answer זאל דאס זיין. יא, פארוואס זענען אלע dentists אייביג געווען modern orthodox, ווייסט איך מיין? Exactly, מיט א קליינע קאפל. כ'האב אמאל געפרעגט א מענטש וואס ער וויל זיין א dentist, האט ער געענטפערט, און קום אן צו די negative spot יעצט, so דו קענסט האבן any setup, ווען מען לערנט dentist לערנט מען אויס דריי זאכן, one series, two series, און three גייט זיין דאס. קענסט use ן א מיליאן setups און קומסט די negative איך האב אמאל גענוצט פאר dentist jokes, פארוואס גייען אלע dentists מיט masks, יא, דו גייסט אריין יעדער איינער מיט א mask, וואס איז די mask, דאס איז נאך פאר COVID, יא, יא וואדע וואדע. איך imagine דו שטייסט מיט א drill אין יענעמס ציינער, דו ווייסט די faces וואס מאכט די. זיי ווילן נישט דער עולם זאל זעהן זייער פנים. זייער גוט, זייער גוט. אזא מין געדאנק, נעמסט נעמסט א נעמסט א idea פון. דו ווייסט ווי דו ווילסט אנקומען, so again, א joke קען מען אנכאפן פון ביידע וועגן, געווענליך האב איך ביידע lists טאקע. ס'איז אזוי ווי מאכן א ניגון, איינמאל מאכט מען די tune און נאכדעם לייגט מען. Exactly, לייגסטו די lyrics. אדער איינמאל בויסטו. האב איך די lyrics און איך זוך די tune פאר דעם. So, למשל, יצחק הערשקאוויטש איז דא געווען אויפן פאדקעסט, ער איז געווען אפאר מאל דא, ער איז געווען דריי מאל אלס א host מיין איך, איינמאל אלס א guest, און ווען ער איז געווען די guest האט ער געזאגט אז זיין טאטע גייט ארום נאך צדקה, יא, און ער שטייט אויף אייביג פארטאגס, האט איינער אים געפרעגט פארוואס שטייט ער אויף אזוי פרי, האט ער געזאגט ווייל ער קען נישט שלאפן, זיין געלט ליגט ביי יענעם. פארשטייסט? די joke איז funny because ס'נעמט דיך די גאנצע זאך, די גאנצע build up, יא, ער קען נישט שלאפן, which איז דאס, און. ווייל זיין געלט ליגט ביי יענעם. So, it was, ס'איז געווען א joke וואס האט מיך, כ'הער נישט יעדן טאג אזעלכע creative lines אריין, אפילו די twist אליין איז געווען like completely, אלעס איז געווען וועגן געלט, איינס איז געווען וועגן collect ן געלט, און איינס איז וועגן אויפ pick ן געלט, כאפסט? Right, right. געוואלדיג, okay, so לאמיר, אונז וויל מיר זיך פשוט רוקן, ס'דא אפאר נושאים וואס מ'וויל וואס איך וויל דיר פרעגן, but לאמיר עס try ען צו האלטן מער ווייניגער קורץ און שארף. דו פארמאגסט א flip phone. Right. און דו ביסט אינגאנצן אראפ פון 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 WhatsApp פון technology אין א יא, certain totally way. Backed off. פארוואס האסטו עס געטון? איך און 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 איך פרעג עס נישט אין א negative way, איך פרעג עס אין א positive way, ווייל פאר רוב מענטשן, איך מיין דו האסט געהאט פארדעם, יא? Right. איך ווייס נישט האסט געהאט א smartphone אבער האסט געהאט, כ'בין געווען connected, ביסט געווען connected צו צו די צו די צו די דרויסענדיגע וועלט, און דו האסט basically אפגעהאקט און דו האסט היינט א simple flip phone. יא, איך האב געהאט א flip phone אייביג, but again, איך בין connected, מיין טעבלעט, מיין דאס, איך בין געווען fully connected. און יעצט איז אפילו די tablet basically disconnected אין א certain way. ער האט נישט קיין WhatsApp. איך מיין, איך האב א טעבלעט פאר וואס דינט פאר מיין MP3, but נישט אין די קאר, but האט נישט קיין service at all. ס'האט נישט קיין service, okay. וויאזוי געסט דיך אן עצה דערמיט, ס'הייסט די change, און פארוואס האסטו עס בכלל געטון? So קודם לאמיר זאגן פארוואס איך האב עס געטון actually, און וואס האט מיך convinced צו עס טון. Convinced האט מיך א ס'דא א book וואס הייסט Make Time, געשריבן געווארן דורך איינער פון די founding team פון YouTube, און די אנדערע איז פון די founding team פון Gmail, so זיי ביידע האבן actually געשריבן די פראגראם, און זיכער געמאכט אז ס'איז גענוג sticky אז it should work, אז ווען דו קומסט ארויף איין זאך זאלסטו בלייבן stuck פאר די נעקסטע דריי זאכן, ווייל as long מענטשן ארויפקומען פאר די איין זאך האט עס נישט געארבעט, kind of, האט YouTube נישט געארבעט, אין order YouTube זאל זיין א פראדוקט מיינט אז וואס זיי ברענגען דיך ארויף גלייך נאכדעם דו בלייבסט stuck דארטן, און זיי call ן עס infinity pools, כ'מיין ס'איז דא tech וואס דו גייסט ערלעדיגן עפעס, לאמיר זאגן א map, קיינער בלייבט נישט browse ן אויף Google Maps, דו דארפסט אנקומען צו א location, לייגסט אריין location, as soon דו קומסט אן לעשט עס אויס, נאכדעם זאכן וואס דו קענסט scroll ן און scroll ן און scroll ן, ס'איז endless, right? ס'איז אין סוף. So די צוויי ביידע היינט זענען נאך אלץ involved אין tech און אין די Google team אויף investment און זיי גייען ארום צו different companies וואס איז אונטער Google ווי זיי זאלן establish ן tech. זיי זענען זייער proud פון tech און אלעס but אויף זייער phone די מענטש האט געמאכט Gmail האט נישט קיין Gmail אויף זיין phone און די מענטש האט געמאכט YouTube האט נישט קיין YouTube אויף די phone they have nothing חוץ אפאר tools like calendar אדער Google Maps און so on like די זאכן וואס זיי קענען גיין proactively ערלעדיגן, נישט זאכן ווי מענטשן קומען זיי צו זיי רעדן. So, זיי האבן אפילו אימעיל אויפגע set נאר אז מען קען ארויסשיקן אימעיל, but נישט צו באקומען אימעיל. ווען זיי ווילן איינעם עפעס זאגן, זאל עס יענער באקומען, but ווען איינער וויל זיי עפעס זאגן, איז נישט דא צו וועם צו רעדן. חוץ ווען איך בין אין אפיס, ניין אזייגער, איך קום אריין, whatever, און זיי ערלעדיגן זייער זאכן. So, וואס איך האב עס געטון, so, די סיבה וואס זיי רעדן איז, אז focus פעלט זייער שטארק אין די היינטיגע וועלט. אין order צו קענען focus ן און produce ן, דארפסטו קענען זיין stuck אויף א פראבלעם פאר גענוג לאנג, דארפסטו קענען זיצן אויף א פראבלעם, און אונז אין general, איך specific, ווער זייער שנעל distracted, כ'בין זייער distractible person, especially ווייל כ'זיץ אסאך מיט פראבלעמס דורכן טאג וואס איך try צו solve ן, און א מענטש האט נישט ליב צו זיין אין די state פון stuckness, דו לויפסט צו check ן אימעיל, אך טאקע ווארט טאקע לאמיר צוריק לאמיר check ן דאס, מ'לויפט ווערן busy instead of זיצן זיין stuck, און יעצט. Technology העלפט זייער גוט מענעדזשן, ס'נישט קיין ספק, communication און מענעדזשן, און איך בין א שוואכע manager to begin with, קיינער הייערט מיך נישט צו מענעדזשן, קיינער בעט מיך נישט help צו מענעדזשן, ווען איך ווער involved אין א פראדזשעקט איז נישט ווייל מ'דארף א בעסערע manager דא. So instead of, יעצט again איך האב געיוזט technology צו טאקע מיך צו העלפן מיט דעם, אזוי קען איך יעדעם קאמיוניקעיטן גענוג שנעל און ארויסגעבן ארבעט און so on, יעצט האב איך געפיגערט אז ס'גייט אויפן פרייז פון מיין focus, למעשה בין איך נישט focused, און instead of זיצן within א פראבלעם און טרייען צו טרעפן solution, אדער ברעינסטארמען something אדער אויפקומען מיט א נייע מהלך צוצוגיין צו א זאך, לויף איך שנעל קוקן די emails ווייל איך בין stuck כ'האב נישט קיין idea, בלויז זוך inspiration, kind of. און at some point האב איך דעסיידעט, טאקע פון יענע book, כ'האב געזען אויב די חברה וואס האבן עס actually געמאכט, און זיי know how it works, פארשטיין אין order צו קענען מאכן נאך אזעלכע products פאר אונז ציבור, דארפן זיי אפהאקן, איך זעה מיך אין זייער league מער פון די receiver זייט, איך האב צייט, איך back אויף פון technology, און איך try צו סאלוון די פראבלעמס וואס איך דארף סאלוון, ס'איז אביסל שווערער צו מיך צו ריטשן maybe, but on the other hand בין איך געווארן וויכטיגער צו ריטשן, ווייל ווייניג מענטשן האבן די focus, איך פארקויף נישט management skills, so drop די management altogether, איך בין actively irresponsive, און איך בין נישט גוט, but ווען איך זיץ פאר דריי שעה exist nothing חוץ די פראבלעם אויפן טיש וואס אונז גיימער סאלוון, און גארנישט געשעט נישט, און איך טו עס נאך היינט אסאך ווען איך האב א עכטע פראבלעם צו סאלוון אז מ'טרעפט זיך ביי א dead end, ווי גיי איך אין פארק פאר דריי שעה, פאר צוויי שעה, מיט א pen און paper, לאז די phone אין קאר, און איך זעץ מיך אוועק, איך שרייב אראפ די פראבלעם אויפן paper, און איך זיץ דא ביז עס ווערט געסאלווט. איך גיי נישט נערגעץ, נישט דא ווי צו גיין, נישט דא ווי צו קוקן, קיינער קען מיך נישט רופן, איך זיץ דא, נישטא קיין קאמפיוטער ווי איך קען ווערן busy, און איך זיץ דא און איך גיי טרייען צו, וואס קען מען טאקע טון? ווי גייט מען דא ווייטער? ס'איז א פראבלעם. און since כ'האב עס געטון שוין מסתם א יאר צייט, האט זיך געעפנט א נייע וועלט אין terms of focus, אין terms of מיין production האט זיך געעפנט. יעצט besides the point איז אז מ'גייט צו inspiration, איך גיי, איך בין גאנץ busy קוקן וואס אנדערע מענטשן מאכן, פאל איך אריין אין זייער אין זייער track, און איך הייב אן טראכטן וואס, וויאזוי זיי טראכטן, וויאזוי איך קען מאכן וואס זיי מאכן בעסער, but ביי די ענדע איז אויב אל זיי ווייזן מיך איז וויאזוי זיי טראכטן, דארט געווינט ער מיך, דארט טראכט ער בעסער, אויב איך סך הכל try צו טראכטן וויאזוי ער טראכט, ער גייט מיך געווינען, ער טראכט עכט אזוי. טראכסטו נישט פון דיך, טראכסטו פון יענעם. איז נישט דיין creation איז יענעמ'ס creation. איך try צו טראכטן וויאזוי יענער טראכט, און וויאזוי יענער טראכט קען ער בעסער. ווייל ער האט עס געטראכט. Right. So איך שפיל זיין game instead of שפילן מיין game. ווען איך בין אויסגעפלאגט איך ווייס נישט גארנישט, עס קומט ארויס א single איך האב נישט קיין אהנונג, איך ווייס נישט וואס איז אויף די market, א מענטש קומט מיך מיט א זאך וואס קען ער טון, איך הייב אן טראכטן פון scratch, וואס קען וואס קען איך ברענגען צום טיש דא עפעס זאל זיין creative אינטערעסאנט unique funny emotional whatever we try to accomplish. און איך האב געזען אז ס'איז זיכער דא מענטשן וואס קענען ביידע, איך קען נישט, איך בין אדער אין א incoming mode אדער אין א outgoing mode. אויב receive איך, בין איך אויף receive mode און איך try צו זען וואס נאך אלס איז דא און איך ווער entertained, אדער entertain איך, אדער stop איך, גארנישט גייט נישט אריין, וואס קען ארויסקומען? איך האלט אין איין back און צוריק צו צו אריין אין מיין mind און איך טאן אריין אין מיך, און איך try צו פיגערן די solution. So, איך האב געזען איך produce מער ווען איך בין אויף outgoing mode, און איך try מיך צו האלטן אויף outgoing mode. Beautiful. Interesting, ס'איז נישט נארמאל ווי אזוי just די fact אז דו האסט decided אז דו ביסט נישט קיין manager because די technology part איז די גאנצע point איז אז א מענטש קען נישט טון אלעס און די technology העלפט דיך צו קענען טון די זאכן וואס דו קענסט נישט but דו האסט געזען אז די technology just איז ערגער. דעמאלטס איז איינער האט מסביר געווען אז אז ער זאגט ס'איז א מורא'דיגע זאך זייט ווען ס'איז ארויסגעקומען אז דעמאלטס איז נאך געווען די בלעקבעריס יא האט ער געזאגט אמאל ער איז אריינגעגאנגען, ער האט זיין אפיס געהאט אין מאנהעטן, ער פלעגט אריינפארן אין מאנהעטן און טשעקן צו ער האט באקומען עפעס emails, faxes מיט זאכן, דאס ער האט געדארפט אלץ אריינפארן קיין מאנהעטן, היינט דארף ער שוין נישט, ס'איז דא אלעס, אזוי ווי ער באקומט, ער זעט אויפן טעלעפאן ער האט אן אימעיל, ווייסט ער יעצט ער דארף אריינפארן קיין מאנהעטן, טשעקן די אימעיל, און שוין. זייער גוט, זייער גוט. So וויאזוי מענעדזשסטו אבער דיין life after all? די ריספאנסט נישט צו קיין emails, די מיין איינער דארף דאס טוהן, ס'איז נישט. סאו איך זאג פאר מענטשן, call מיך אדער טעקסט מיך אדער לאז מיך א message, און און די און איך try צו ערלעדיגן emails proactive, ס'מיינט אויב יעצט גייט מען ערלעדיגן emails פאר א האלבע שעה okay ס'האט זיך אנגעזאמלט, זעץ זיך אוועק און איך try צו יעדן צו ענטפערן די מערסטע וואס איך קען, יא but איינער איינער האט א טשעט מיט דיך ער רעדט צו דיך back. Chat, call מיך, עס רעדן מיט פארקערט איך גיי מאכן א שעה, איך גיי מאכן א שעה איך גיי זיצן מיט דיך fully און פארקערט און דעמאלטס וועט א צווייטער נישט טשעטן מיט מיך און דעמאלטס וועל איך זיצן מיט דיר. אה דו זאגסט אז ביסט by appointment only. טראכט אריין וויפיל זאכן ווערן פארלוירן ווייל דו האסט דו האלטסט אינמיטן צען chats, דו דארפסט עפעס ערלעדיגן מיט א מענטש, רוף יענעם אדער טרעף דיך מיט יענעם, ארלעדיג עס און finish, ס'האט זיך געענדיגט די דזשאב. ס'מיינט אונזער mind, אונזער מח טרייט צו זיך צו מאכן די easiest possible, און ווען דו האסט דא צען tasks אויפן טיש גייסטו אייביג טון די easiest. So טאמער דו multitask און א גאנצע צייט איז דא צען נייע projects אויפן טיש, גייסטו אייביג טון די easiest, און די איין שווערע זאך גייסטו קיינמאל נישט טון. אויב זאגסטו איך multitask נישט. פאר צען מינוט גיי איך דאס ערלעדיגען, איטס הארד, maybe, but איך האב צען מינוט, איך האב נאר דאס, so it's gonna get, it's going to get done. Right. Right, so איך multitask נישט, איך קען טאקע נישט multitask ן, איך קען טון איין זאך אויף אמאל, און זייער גוט. יא but ווער manage ט דיך? דו טוסט נאר די focus? ס'איז דא א secretary וואס אה, דו האסט א secretary. יא, וואס טוט אלע bookings און billings, אוודאי דא די management part, but instead איך זאל עס אליין דו האסט manage ן. געפילט אז דאס איז דיין שוואכקייט, ממילא האסטו עס just delegated פאר א צווייטן. נאך מער איך וויל דאס מיין שוואכקייט, נישט ווייל איך וויל דאס מיין שוואכקייט, איך פיל ווייל מיין שטארקייט איז focus, ווייל מיין שטארקייט איז די opposite of it, so try נישט צו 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 נעמען דיין, focus נישט אויף דיין שוואכקייט און try יענץ צו fix ן, just accept דיין שוואכקייטן as is, זע דיך א זעץ ארויף אויף דיין שטארקייט און דארט focus, טרעף מענטשן זאלן דיך העלפן מיט דיין שוואכקייט, whatever דיין שוואכקייט איז, stop זיין busy מיט דיין שוואכקייט, kind of, stop עס מאכן ארבעטן, איך בין צו לאנג busy עס מאכן ארבעטן, מיך יא מאכן as responsive, און איך נוץ די app מיט יענע app, און איך האבן task management זאכן, whatever, איך קען נישט, איך קען עס אויס אויס איך קען טון, איך קען גוט דו ביסט focus ן, creative, איך קען focus. אריינטאנען אין א זאך, און פארגעסן פון די זייגער און פארגעסן פון אלעס ביז דאס איז גע solve ט, און טו דאס all day long, און everything else זאל א צווייטער טון. Wow. So, which, which אדער זאל נישט ווערן געטון, but. Which ברענגט מיך צו די נעקסטע topic פון דו טוסט many different things, right? So, אונז האבן גערעדט פון די comedy, אונז האבן גערעדט פון די marketing חלק, דו טוסט אויכעט געוויסע זאכן אין IT, איך ווייס נישט, ווילסט אריינגיין אין דעם צו צו נישט, but. קענסט touch ן, Tech האסטו געזאגט. Tech, so איך האב א app, since אז כ'האב געזאגט איך האב א, כ'האב געהאט א graphic, א design marketing company, back then איז געווען ווי א קאמפאני, איז דא א app יעצט, ס'הייסט Pretty Close dot co. Pre Close? Pretty Close. Pretty Close, okay. אז אין גאנץ נאנט, אדער שיינע נאנט, און so on. ס'איז focused פאר די real estate industry, ס'מיינט real estate agencies און agents, title companies, mortgage companies, loan companies, construction, וויפיל, וואס אויך מער design basically, די חברה דארפן זייער סאך design צו זיין פון under contract, coming to the market, און א bunch פון just צו לייגן די rates יעדע וואך און לייגן די זמנים, just יעדער try ט צו זיין ahead of די customer's face, זיי ווילן האבן א bunch פון branded content א גאנצע צייט אין front פון די customer's face, יעדע מאל זיי מאכן א נייע property צו יעדע מאל ס'איז דא עפעס נייעס אדער movement אין industry, יעדער try ט אבער צו זיין ahead, האבן א יעצט אסאך האבן designers פאר עס, סיי ס'קאסט א געוואלד, און סיי ס'. ס'איז א drag אראונד, after all איז עס א מענטש וואס דארף ער דארף זיין available, דארפסט אים כאפן, ס'איז שוין יא finished און נישט ready, מיין ארבעטער גייט אויס פינעווע, קענסט מיך שיקן פארדעם, נישט געטאן מארגן צופרי, but מארגן גלייך צופרי, און און deal סט מיט humans obviously, but בעצם דארף ער זיין נישט יעצט who knows what, זיי דארף נישט אראפברענגען די די הימל, זיי ווילן נישט זאגן אז זיי האבן, זיי ווילן האבן זייער brand, AB Realty, איך האב א נייע property צו די market, ס'זאל זיין שיין, ס'זאל האבן מיין logo, און און that's all, מיין נאמען, מיין contact information, און ס'זאל זיין consistent יעדע מאל די זעלבע זעלבע layout זעלבע idea. יא, that's all זיי דארפן, so דאס איז א tool וואס cover ט basically everything anyone אין די real estate industry דארף, גיין פון אזוי ווי זאגסט פון אלע property listings ביז just די greetings פאר א נייע יום טוב פאר פורים, די פאון וואס זיי דארפן פאר שלח מנות, די emails זיי ווילן שיקן פון די schedule ווען זיי זענען אפן אין די פסח season, everything they could use, again אסאך אנדערע companies use ן עס אויך אין different industries, ווייל again אזוי ווי זאגסט ס'האט אלע יום טוב greetings, ס'האט אלע schedules און ס'האט זמנים. But ס'איז גע gear ט פאר פאר די פאר די real estate יא, ס'איז focused אין יענע industry, again ס'האט די market rate for example, פון יעדע טאג קומט ארויף באקומסטו א שיינע post מיט דיין logo, דיין brand, מיט דיין profile image, contact info, פון ווי די market rate האלט, וואס דו קענסט post ן און. Right. So וואס איז דאס? ס'איז א graphic design tool וואס האט information? So let's put it this way. ס'איז א content, actually ס'produce זיך די content, ס'געט דיך ready content צו download ן, but ס'איז א editor אויך, so דו ווילסט change ן, דו ווילסט זיך שפילן א מאך קענסטו שפילן. So די poem ווערט געשריבן automatic מיט AI לאמיר זאגן, אדער? אזוי און אזוי, ס'דא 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 וואס גייען מיט AI ס'דא וואס ארבעטן אן AI, אבער די point איז נישט די AI part, די point איז די סיסטעם און די automation דערפון, פון דו האסט דיין אלע design, דו האסט for example האסט א נייע property, דו upload סט די picture מיט די address און די פרייז, און דו באקומסט tons פון different מינע ready designs מיט דיין branding, מיט דיין colors, מיט דיין נאמען, מיט everything. Basically א א דו באקומסט א graphic design מאשין. Kind of, יא. דאס איז almost אזא מין idea, just אסאך העכער, אזוי ווי די מזל טוב צעטל. יא, but פאר ביזנעס. But פאר ביזנעס, און ס'גייט אביסל ווייטער פון דעם. Very interesting. Exactly, with thousands of designs. און again דאס איז tech, as I said, מען זאגט איך האב ליב צו זיין איבעראל involved, און עפעס האלט שוין די לעצטע צוויי יאר. דו ביסט זייער focused, דו try סט נישט צו multitask ן, און yet דו טוסט אזויפיל אנדערע זאכן, איך גיי נישט פרעגן וויאזוי ס'טרעפט זיך צאם, but how do you find, ווייל איך למשל בין איך אויכעט אין 17 פלעצער, יא? יעצט הלוואי ווען איך זאל קענען זיין אזוי focused ווי וואס דו רעדסט, איך ווייס נישט וואס דו ביסט, אבער at least ווי וואס דו רעדסט, איך קען, איך האב נישט פארברענגט מיט דיר גענוג לאנג אז איך זאל וויסן וואס ס'איז actually. How do you find it סיי מצד דיין לעבן מצד financial מצד. פון זיין אזוי. יא, עס הייסט א נארמאלער שטייט אויף אינדערפרי גייט אין ארבעט. Exactly, so okay, זייער זייער גוטע question, וואס איז דא א typical תירוץ אויף דעם out there, ס'איז like, gotta focus, זאלסט focus ן אויף איין זאך, ווייס וואס דו טוסט, וואס שטעלסטו פאר, און טאנץ נישט פאר, מ'קען נישט טאנצן אויף 10 חתונות, and so on. צוויי חתונות, מ'קען נישט טאנצן צוויי חתונות. יא, 10, יא יא. זענען מער פון צוויי. קל וחומר. So. אבער אבער א מענטש ווי דיר האט געטשוזט א אנדערע מין lifestyle, און again איך בין אויך אין יענע סארט lifestyle, so די איך קוועשאן האב שוין איז. געהאט אסאך מענטשן זענען געווען ביי מיר און האבן אנגעפאנגען מיט די question, זיי פילן like זיי טרעפן זיך נישט ווייל וואס בין איך? בין איך דאס? בין איך יענץ? פון איין זייט איך האב די hobbies אביסל טו איך דאס, but איך האב די דזשאב און איך טו דאס, און אויך האב איך א, so like כאילו וואס בין איך? און כאילו א מענטש דארף האבן א final איין זאך, דארף האבן איין label, וואס ביסטו? וואס איז דיין title און פערטיג. דו ביסט CEO אויף די און די קאמפאני וואס טוט די און די זאכן. יא. איך בין נישט קיין plumber, איך טו plumbing פאר פרנסה. Exactly. ס'איז א גרויסע חילוק צווישן די צוויי. לאמיר זאגן איינער וואס טוט accounting זיין גאנצע לעבן האט ער געוואלט טון accounting און דאס איז ער אויפגעוואקסן דאס איז ער געגאנגען צו קאלעדזש פאר דאס האט ער גענומען courses. דער מענטש איז אן accountant. יא. די ריכטיגע מהלך איז איך בין נישט אן accountant, איך טו accounting for a living, וואס איך בין, איך בין א טאטע פון קינדער, איך האב א משפחה, איך האב חברים, דאס איז ווער איך בין. יא but דו ביסט focused אויף דיין ביזנעס part, טוסטו נאר איין זאך, ער שרייבט scripts, ער האט א ביזנעס. Professional life זענען מענטשן כאילו like okay וואס טוסטו, איך פארקויף kitchens, kitchens, איך פארקויף kitchens, דאס טו איך all day long. Exactly, און ער רופט זיך די kitchen guy. און געטראפן אסאך success סיי ביי מיך סיי ביי אסאך מיינע clients, פון די חלק פון טון multiple זאכן. Okay, ס'מיינט, יא דו מעגסט טוהן house calls האבן, איך ווייס נישט, זאגסט האסט צוויי געדאנקען וואס דו ווילסט טוהן, קענסט טוהן ביידע דערפון, plus טוהן shows און comedy, plus זיין א בדחן, זיין א actor, און מעגסט זיך צולייגן נאך צוויי דריי זאכן אויך, ווייל כ'טראכט טראכט וויאזוי זאל עס אויסברענגען, אין order א מענטש זאל זיין עכט successful professionally, דארפסטו טוהן one of two, אדער דארפסטו זיין אין די top number one percent פון וואס דו טוסט, די סאמע בעסטע, פון יעדע 100 מענטשן, לאמיר זאגן טוסט אינשורענס דארפסטו זיין די סאמע number one פון אינשורענס, אדער וואס איז easier path קענסטו זיין פון top twenty five percent, מיין איינס פון יעדע פיר מענטשן סך הכל, פון צוויי זאכן, אויב ביסטו אין top twenty five percent פון צוויי זאכן ביסטו שוין א winner, קענסטו געווינען קענסטו געווינען די game, דהיינו let's say איך קען אביסל שרייבן, כ'בין נישט די בעסטע שרייבער but כ'קען אביסל שרייבן, כ'האב א sense of humor, כ'ווייס נישט די גרעסטע sense of humor but כ'האב א funny bone, און לאמיר זאגן איך פארשטיי צו וויין, let's say so, right? So כ'בין די בעסטע וויין מבין? Definitely not, די בעסטע שרייבער? ניין, ס'דא גוטע magazine שרייבערס וואס פאקן מיך איין דריי מאל, און נאך די funniest מענטש on planet earth? אויך נישט. כ'מיין, כ'האב א funny bone, ווייסט, ביי די family, צווישן די ברידערס לאכט מען פון מיך. But אויב איך זאל יעצט שרייבן humor articles about wine, קיינער קען מיך נישט compete ן דארטן. דו קענסט זיין funny אבער דו פארשטייסט וויאזוי מען טרינקט וויין, און דו קענסט פארשטיין בעסער צו וויין, but דו קענסט נישט אויפהייבן קיין pen, דו קענסט גוט שרייבן, but דו פארשטייסט נישט צו וויין און האסט נישט קיין funny bone at all, so קיינער קען מיך נישט compete ן אויף funny articles about wine. So דיין combination, דיין combination, דאס איז א גוטע, okay נו. So וואס דו שטעלסט פאר, וואס ארי אבראמאוויטש שטעלט פאר מיט זיך, איז א certain combination אויף 17 זאכן, וואס אין יעדע איינס פון דיע ברענגט ער די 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 איבעריגע די set פון וואס האט די skills און די set און די מענטשן וואס ער קען, די who's אין די house פון די אנדערע industry, וואס קיינער דא קען נישט נישט דו ביסט די compete ן. איינציגסטע concoction פון די דריי זאכן. יא, so like, איך קען עס ביי comedy, אויב איז דא נאך איינער וואס קען בעסער comedy פון מיך, but ער קען נישט ביזנעס, ער איז fully entertainment וועלט, איך קום פון די ביזנעס, און איך קען זיצן ביי א ביזנעס meeting, עס קען דא זיין גרעסער ביזנעס לייט ווי מיך, but איך האב אסאך wisdom פון די entertainment, איך האב אסאך wisdom געגעינט פון entertainment industry וואס דו קענסט נישט, איך קען אסאך מענטשן אין די entertainment industry, און איך ווייס ווי מען טוט אסאך, מאכט א joke וואס דו קענסט נישט, וואס איך קען נוצן היינט פאר ביזנעס, so I'm the winner at the table מיט די combination. So ס'איז דא, וויפיל ביליאן מענטשן איז דא אויף די וועלט? אכט ביליאן מענטשן אויף די וועלט? יא, eight point two, eight point two. ס'איז נישט דא קיין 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 אכט ביליאן industries ווי ווי יעדער זאל קענען זיין number one. ס'איז דא אכט ביליאן combinations. Right. ס'דא גענוג, ווען די אייבערשטער האט דיך געמאכט, ער האט דיך נישט געמאכט א גוטע insurance agent, ער האט דיך געגעבן א bunch פון aspects, ווייל ער וויל זאלסט use ן אלע aspects אויפאמאל, און דאס ברענגט צו די professional וועלט, און איבעראל וועסטו נוצן דיין אנדערע, געוואלדיג. דיין אנדערע זאכן. So, די myth וואס גייט פאר אז focus אויף איין זאך, איך זע עס נישט אמת, און אז קוקן אויף most פון די גרויסע האבן עס עכט געמאכט גרויס, עס איז huge, זיי טוען all different זאכן, like דו קענסט דו קענסט own ען דו קענסט own ען טוויטער און שיסן rockets און מאכן א car company און האבן געבויט PayPal, און פירן די government. יא און הערן קאמען ווייס אין די פרייע צייט ווייסט מען זיי מישן אין politics אביסל, like you could do everything. געוואלדיג. יא. סאו, נאר וואס דען, פארוואס זאגן מענטשן מענטשן ביזי אז אז דארפסט פאוקעסן, ס'איז זייער גרינגער דיך צו בייקומען ווען דו ביסט פאוקעסד. אה, וואס טו איך מיט ארי אבראמאוויטש? קום הער, פאוקעס, פאוקעס, וואס ביסטו? דו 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 עקסט, האלט דיך צו עקן, פליז. האלט דיך צו וואס אקעי, דו סאו טוסט. איך קען אים שפרינג נישט גרינגער ארום. געווינען, יא יא, איך קען איך קען דיך נישט הענדלען טאמער דו טוסט אלעס, ווי לייג איך דיך? ער קען נאר עקטען חול המועד, און ער קען נאר פרעקטיסן פאר די play פאר חול המועד. יעצט, כדי צו קענען זיין די actor מוז ער טון אסאך זאכן אין די entertainment industry כדי צו קענען זיין busy, ווייל טאמער נישט האט ער א רעגולער דזשאב, א nine to five, וואס ער קען נישט טון די acting. so די אנדערע opportunities זענען אלעס ארום געבעיסט ארום די זעלבע זאך. מ'דארף מאכן זיכער אז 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 ס'קלעשט נישט און און מ'קען ארבעטן מיט אלע. נאכאמאל, דארף זיין focus, כ'זאג וואס, נאכאמאל אפילו ביסט focus אין איין industry, ביסט אינשורענס, האסט אויך, האסט ארבעטערס, האסט clients, האסט vendors, קענסט אויך דארטן פארלירן focus וואס דו דארפסט טון. either way דארפסטו זיין focus אז וואס אויף דיין אויף ליסטע. multiple זאכן. יא, נאר וואס דען די חלק פון industries אז דו קענסט נישט שיפטן between industries, איך זע עס נאר פאר א plus. ווייל דו באקענסט זיך מיט נייע מענטשן פון די industries קענסטו אריבער שלעפן דא, קענסט מענטשן פון די industry שלעפן דא. so דאס איז די עשירים וואס אינוועסטן אפאר אנדערע ביזנעסער, זיי האבן סאך מער opportunity ווייל זיי ווייסן וואס טוט זיך אין יענע אינדוסטרי, זיי ווייסן וואס טוט זיך אין די. לאמיר נאר, אונז וויל מיר צוענדיגן, so איך גיי, איך וויל נאר. איך וויל נישט צוענדיגן by the way. יא איך וויל אויך נישט, but איך ווייס אז אז ס'איז דא אזעלכע וואס יאגן זיך, so איך איך וויל פשוט גיין צו א שנעלע קשיא, דיין family אין דזשענעראל איז creative אדער דו ביסט א יוצא מן הכלל, סתם איך איך. יעדער איז creative דארטן. יעדער איז creative פון I would say to the happy side of life. יעדער איז מער towards the creative, okay סתם. ס'איז נאך א creative guy פון סקווער. יא, אונז האבן שוין אמאל גערעדט דערפון אז אין סקווער איז דא אסאך creativity אין דזשענעראל. אין דזשענעראל. און און ס'איז גראדע דא א שטיקל מהלך פארוואס, ס'איז נישט מיין theory, מ'האט עס ארויסגעברענגט אויף אויף א וועג אז אז צוויי זאכן געשען דארטן, אויב איך געדענק ריכטיג, איך גיי עס טרייען צו נישט בוטשערן, מ'האט גערעדט פון צוויי זאכן, number one אז וויבאלד ס'איז אזוי פארמאכט איז יעדער איינער גיסט אריין זיין חלק. ס'הייסט ווען דו ביסט אין בארא פארק און דו ווילסט א גוטע comedian, okay ס'דא comedians אין וויליאמסבורג, ס'דא comedians אין קרית יואל, ס'דא comedians אין. ווייל אין סקווער איז פארמאכט און איך האב אביסל comedy אין זיך איז איך וועל דא זיין דער comedian, ברענגט דאך נישט אריין יענעם. יעדער פיט אריין אין א נישט נאר אין comedy, אז איינער באקט cookies, ער איז דער cookie באקער, ווייל מען גייט דאך נישט ברענגען יעצט פון פופצן אנדערע פלעצער, so דאס דאס האט מען גערעדט איז א דאס איז איינס, און וואס איז די אנדערע? נאכדעם איז געווען די חלק, איך דארף מיך דערמאנען, אה אז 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 מען פראמאוט creativity, ס'הייסט אז אז ס'דא אסאך ספרים וואס ווערן ארויסגעגעבן פון די כוללים, איז דא די די play איז גאנץ א עולם ווער ס'האט עפעס זעהסט מ'האט אים גערופן, ס'דא עפעס איינער וואס קען comedy מ'האט אים אריינגעברענגט, ס'דא זייער אסאך. כ'ווייס נישט מ'פראמאוט creativity, ס'דא א זייער שטארקע support system דארטן obviously. איך מיין נישט creativity מיין איך נישט נאר אין די אין די acting און אין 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 entertainment, איך רעד אין דזשענעראל, אין creation. אז אז ס'קומט אז איך ווייס נישט ווי זיי רופן עס דארטן שיעור ד' צו whatever, ס'קומט פורים און און זיי בויען זייערע טורעמעס מיט זייערע זאכן, די בחורים וואס האבן גוטע הענט האבן זיך ווי אויסצוגעבן, ס'גייט יעצט זיין הכנסת ספר תורה, וויפיל מענטשן האבן דארטן גענוצט זייער creativity, איינער פאר דעם און איינער פאר דעם און איינער פאר רעקארדן זאכן און איינער פארן בויען דעם truck און איינער פארן אנשניידן א האלבן באס און איינער. יעדער איינער זאגסט מיט אפילו זיין. נאך היינט איז ס'איז נאך דא א שטארקע יא, איך רעד support פון סיסטעם. היינט. ס'איז דא א שטארקע support system. כ'וואלט נישט געדארפט ווייל יעדער גיסט אריין אויף די זעלבע פלאץ, ווייל אסאך פון פון די פון פון די creativity הייבט זיך אן officially פון אינדרויסן לאו דווקא פון inside. אין א געוויסע זין. איך זעה עס אויך אסאך וואס again, כ'האב געזען ביי זייער סאך פון פון די let's call it stars וואס מ'קען וואס זענען סקווערע. וואס איך האב נישט געטראפן ביי אנדערע פלעצער, אז ס'קען ס'קומט פון די אז וויבאלד מ'איז נישט אזוי אויסגעשטעלט צו צו די גאס און מ'הערט נישט אזויפיל צוריק און so on, מ'דאונט זיך א גאנצע צייט, און מ'איז קיינמאל נישט זיכער אז מ'האט עס, מ'פילט קיין, איך זעה אסאך מענטשן וואס די וועלט דרייט זיך איבער פון זיי, אבער די רעדסט מיט זיי, זיי זענען like אזוי ווי זיי טרייען נאך די ערשטע מאל יעצט כאילו. יא, ליפא שמעלצער. זאגט ער ס'גוט, ס'גוט, ביסט זיכער? יא, זאלסט טוישן, נישט גוט, ער ווייסט טאקע נישט. אונז האבן אים געהאט אויפן פאדקעסט און האבן גערעדט סאו וועגן אים. מ'אווער דעליווערט יעדע מאל פון פריש, ווער איז די מענטש פון אינדרויסן, ער מאכט איין גוטע זאך און ער הערט צוריק א געוואלד, ס'איז all over the place, איך בין גוט, איך האב עס און פערטיג. דער סקווערע איד זיצט ביי זיך אין basement און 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 איך האלט נישט איך האט עס, און ער אווער דעליווערט יעדע מאל פון פריש, ווייל ער טרייט זיך צו פראוון אז ער האט די right זיך צו רופן, בין איך זינגער, בין איך גראמער, דאס הייסט געגראמט גוט, און ער אווער דעליווערט אים יעדע מאל. כ'האב געטראפן א bunch פון פון Very interesting. I'm sorry אז אונז גיימער גיין צו די next זאך, ווייל ס'איז א גוטע זאך, ווייסט מ'האלט ביי די peak, מ'גייט צו די נעקסטע זאך און דאס וועט זיין לכאורה די final, די final זאך. די episode by the way אז מ'רעדט איז איינע פון די episodes like. ווען דו קוקסט אויף א episode וואס דו קומסט ארויס like סאך מער knowledgeable פון ווען דו גייסט אריין. Definitely. אזוי סאך אנדערע perspectives, ביסט אזא genius ווי אזוי דו break סט אראפ זאכן צו אזא simplistic וועג אז ס'געט דיך א נייע frame of mind, און איך מיין אונז גיימיר דארפן מאכן א warning פאר מ'הייבט אן די episode, because. די episode איז נישט געמאכט פאר שוואכע הערצער, אדער פאר שוואכע מוחות, אדער פאר איינער וואס האט מורא אז זיין מח וועט שטערקער ווערן. Okay. לאמיך נאר גיין צו די לעצטע, צו די לעצטע זאך. דו ליינסט אסאך פון אנדערע? דו דו נאשסט אסאך פון אנדערע אדער דו. איך ליין זייער אסאך. דו ליינסט אסאך, למשל וואס הייסט ביי דיר געליינט? Books, איך ליין א bunch books, obviously אסאך books. אויף ביזנעס צו אויף אנדערע? יא, so anything וואס איך טוה, obviously אזוי ווי דו זאגסט איך טוה א מיליאן זאכן, און whoever איך בין, whatever איך בין busy מיט, טאמער איז יעצט א project entertainment, איך וויל just ליינען דריי books about how entertainment works און די logic און so on. אינטערעסאנטע זאך about books, איז געווענטליך ביי די דריטע chapter איז דא די point וואס איז delivered. אלעס פארדעם מיט די question, די פראבלעם, און דאן איז delivered to the point, און נאך מיינט זיך proven scientific. So דו הייבסט אן ביי די דריטע chapter? ניין, איך הער יא די גאנצע ווייל צוריק צו די פריערדיגע point בעצם, בעצם קיינער נישט צופיל קלוגער פון דיך בעצם, אונז זעמער אונז average ן at some point זעמער אלע די זעלבע מענטשן, און וואס יענער שרייבער קען טראכטן קענסטו דיך אויך טראכטן בעצם. But א מענטש האט געארבעט אויף סקולט א יאר צו צוזאמצונעמען אלע points פון די זאך, לאמיר איין וואך אריינטון אין די געדאנק אין די perspective, נעקסטע וואך וועל איך אריינטון די פארקערטע perspective. און דו געסט אוועק פאר דעם צייט, איך גיי יעצט פאר די נעקסטע פיר שעה. איך הער books, היינט איז דא books וואס קען הערן, כמעט יעדע גוטע books קען גייט היינט די author אריין אין סטודיאו און ער זאגט actually אריין די book. איך גיי דיך נישט פרעגן וועלכע book צו ליינען ווייל די book וואס איז נוגע פאר דיר איז לאו דווקא נוגע פאר מיר. די book וואס איז נוגע פאר מיך נעכטן איז לאו דווקא נוגע פאר מיך היינט. Exactly. So גע base ט אויף וואס זוכסטו די ריכטיגע books? ווי ווייט די ס'דא אז דו גייסט לאמיר זאגן איך וויל א book וויאזוי צו מאכן comedy יא איך גיי טרעפן הונדערטע books וואס מענטשן האבן געשריבן. וויאזוי אסאך מער ווי הונדערטע books. יא איך מיין So obviously קענסטו קוקן אויף וואס מענטשן האבן שוין געטון, דו ביסט נישט די ערשטע מענטש וואס ליינט עס, right? So דאס קען נישט זיין די א מענטש קומט זאגן כ'האב געמאכט א נייע book. So דו קוקסט נאך reviews צו אזעלכע קוק וואס מענטשן זאגן, קוקסט אויף יענעמ'ס וואס יענער געשריבן. But יעדע book איז די ניו יארק number one best seller. Exactly. ניין ער האט נישט געזאגט ער גייט זאגן וואס דער שרייבער האט געשריבן אויף זיין book. But איך קוק יענץ אויך ווייל איך קען דארטן אויך זען בערך ווי try ט ער צו push ן, בערך וואס try ט ער צו צו זאגן, און נאך מער, היינט אויף יעדע book בעצם איז שוין דא מענטשן האבן געשריבן אין short וואס זאגט דער book, בעצם קענסטו צוזאמנעמען א paragraph צוויי וואס דער book זאגט. ChatGPT. און איך קוק צו איך connect און איך וויל הערן די perspective, די perspective אינטערעסאנט פאר מיך אדער So ווי הייבסטו אפילו אן? I'm sorry, אונז גיימער ענדיגן מיט דעם, but ווי. ווי הייבט מען אן? Plain, obviously לאמיך פאר יעצט אריין אין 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 product, גיי איך אריינפארן, איך גיי אנפאנגען מאכן אפאר research וואס איז געווען די best, די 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 list פון די ten בעסטע books אויף product, איך גיי check ן צוויי דריי lists, מענטשן list ן books, איך גיי זען וועלכע קומט אויף איבעראל און בערך וואס די book רעדט זיך, די דריי רעדן צו מיך, לאמיר ענדיגן די דריי books, און again usually גוט צו ליינען טאקע צוויי פארקערטע books, like די perspective און דען די one וואס זאגט all the way די opposite, און אזוי קענסטו ארויס ארויסנעמען די נקודת האמת פון וויאזוי ווייסטו וואס די opposite זענען? האסט א example למשל? יא, דו זעהסט אן די. געב מיך א example פון צוויי books אין א אנדערע perspective וואס ברענגט דיך צאם דערמיטן פון ביידע זייטן. לאמיר גיין אזוי, דו שוין, איך בין זיכער דו שוין דורך געטון Rich Dad Poor Dad. יא. אה, פון ראבערט קיאסאקי? יא. ווער איז די opposite פון אים? נישט אלעמאל איז דא א full opposite, but ס'איז דא פון א מענטש וואס זאגט וואס זענען about ביזנעס און בויען שנעל א ביזנעס, simplify ען א ביזנעס, instead of just long term investment. יעצט ביידע האבן אמת אין זיך, ביידע האבן טאקע אמת, ס'דא א מהלך וויאזוי דו קענסט, ווען א מענטש קומט דיך זאגן איך דעק מיך נישט היינט און איך דארף פאר היינט געלט, obviously הייב אן invest ן, קויף דיין אייגענע הויז און הייב אן invest ן, I won't say ס'איז די right advice. אה, דו ווייסט ווער איז פארקערט פון Rich Dad Poor Dad? די די נו וויאזוי הייסט ער, דער וואס האט די show, Living לחיים האט אים אינטערוויוט אפאר מאל, נו, ער זאגט אז ווען דו קויפסט א הויז זאלסטו קויפן די גאנצע הויז, זאלסט נישט האבן קיין דעט, זאלסט נישט נעמען קיין mortgages, זאלסט נישט, אויב דו האסט די געלט צו קויפן די הויז, קויף עס, טאמער נישט, נישט. יא, ער האלט פונקט פארקערט. יא, נאכדעם איז דא מענטשן, צאל א mortgage, אזוי גייסטו own ען די הויז נאכדעם. יעצט, ס'איז דא א point פון for example צו budget ן, יא, focus אויף דיין budget, ווי קענסטו cut ן, וויפיל spend סטו, which האט א אמת אין זיך, די אנדערע point איז, לאז דיין budget, קוק די פיינע טאר וויפיל ס'קאסט דיך, ס'קאסט דיך א צענער, figure אויס ווי דו קענסט מאכן פופצן, ס'איז גרינגער צוצולייגן א טויזנט דאלער אין income ווי צו טרעפן אראפצוציפן פון דיינע expenses טויזנט דאלער, דו האסט אראפציפן וויפיל דארפסט חשבון צו אראפציפן טויזנט דאלער פון דיין grocery order? אסאך גרינגער. קען זיך חברה פארן ארום יעדע וואך פרייטאג גיין צו יעדע גראסערי וואס איז ביליגער, די dips ביי יענעם און די פרוכט ביי די אנדערע. ס'איז א ספארט, again, ס'איז א ספארט וואס מענטשן טוען, but יעצט again, ס'איז צוויי פארקערטע זאכן און ביידע האבן אן אמת צו זיך, און actually צו, דו ווילסט for example האבן געלט צו invest ן. יא, דארפסטו, צו ווילסט האבן געלט צו עפענען א ביזנעס סאמטינג, דארפסט נישט האבן קיין סאך געלט, דארפסט אבער האבן עקסטערע געלט. יעצט עקסטערע געלט קען קומען פון דיין בודזשעט, אויב איך manage צו לעבן אויף 5000 דאלער א חודש, יא, בלייב איך מיט עקסטערע געלט, ס'קען קומען פון מיין income, פשוט איך האב געבעטן א raise און איך טרעף מיך דא מיט עקסטערע געלט. so ביידע האבן א נקודת האמת אין זיך, און ס'איז גוט צו הערן צוויי פארקערטע. זייער אינטערעסאנט. יא, צוויי opposite לאז דיך נישט ווערן פארפארן מיט איינעם שיטה, ווייל ביידע מאכן א גוטע case, און then you see like אה, ס'איז פערספעקטיוו. דאס איז אמת און דאס איז אמת, און figure אויס at the moment און at the מענטש וואס מען זאל יעצט apply ען, ווייל ביידע האבן, ביי די end האבן ביידע just גוטע techniques. right, so לאמיר דורכגיין די קשיא, אבער לאמיר גיין קשיא תירוץ, יא יא okay. אן קיין examples. so איך האב דא EG פרעגט וואס איז why are most comedians in the world Jewish? וואס זענען most comedians אין די וועלט Jewish? כ'ווייס נישט וואס ס'האט מיט דיך but. יא, ס'איז א גוטע question, again אזוי ווי אונז האבן שוין גע touch ט אז comedy האט מיט negativity, יעצט אידן זענען א גלות פאלק, ניין ניין אונז זעמער א גלות פאלק, יעצט ס'מיינט אונז זעמער דורך די אשכנזים זיכער א טאן, די ספרדים אויך אין זייער צייטן, but די אשכנזים זיכער אין די לעצטע 500 יאר, א טאן פון negativity let's say. ס'ליגט אונז אין די ביינער. ס'ליגט אין די ביינער, יעצט די שווארצע האבן נאך א גוטע sense of humor ווייל זיי קומען אויך פון א negative background, but obviously נישט אזוי deep און אזוי ווייט און פון אזויפיל צוריק. ווי אידן. אונז זעמיר שארפע מענטשן אויך, דאס ליגט אונז אין די genes, אונז זעמיר שארפע קלוגע מענטשן for sure. און מיינסט אונז זעמיר technically אין די העכערע פערצענט פון כמעט יעדע industry. so נישט דווקא, but comedy specially, ווייל אונז זעמיר א גלות פאלק. און since אונז האבן שוין פריער גערעדט דא, comedy האט מיט negativity. קומט עס זייער גוט אריין. אונז שלעפן מיר baggage, און פאר comedy איז עס גאלד. זייער גוט, okay גיי צו די נעקסטע קשיא. okay, שי דא. די נעקסטע קשיא איז actually נישט פאר די פיני, ס'איז פאר די פיני. וואס שטייט? שי W פרעגט, וואס איז געשען צו חילי און מושי? אה okay. כ'בין נישט צוגעוואוינט צו ענטפערן די לעיסטאקס plus. יא. okay, זייער interesting. ס'איז דא א ענטפער אויף דעם? so יא, ס'איז דא א ענטפער אז חילי און מושי זענען ביידע געווארן basically part פון די group ווייל זיי זענען געווען צוויי מענטשן וואס האבן געהאט א flexibility צו קענען קומען ווען מען פילמט, און ווען מען האט אנגעהויבן די episodes זענען געווען basically אונז האבן געזוכט איינער וואס וואוינט אין ברוקלין אדער whatever צוויי וואס וואוינען אין ברוקלין וואס זאל זיין host צוזאמען אז אונז זאלן קענען פילמען any time וואס מען דארף. now חילו איז געווארן זייער busy lately, ער איז busy מיט היכל ישעי' אין וויליאמסבורג און האט ווייניגער flexibility צו קענען קומען און ער וואוינט אין וויליאמסבורג so ס'איז א דאס, און מושי איז אויך געווארן busy מיט אנדערע זאכן וואס וואס האט געמאכט זיין life busy און ער אליין האט אויך א פאדקעסט וואס ער געעפנט און געמאכט און ס'איז אביסל אונטערשטעליג. אין אנדערע ווערטער לאמיך עס מאכן אזוי, שי W, I'm sorry אז איך בין דא אנשטאט זיי. ניין, so so אונז try מיר, אונז וויל מיר ברענגען episodes as much as possible, so אונז האבן געמאכט א decision, ענדערש just פילמען מיט whoever איז available, אויב ס'איז נאר מיך גייט עס זיין נאר מיך, אויב ס'איז מ'דארף א co-host און חילו משה איז נישט available, האב איך געברענגט דיך, און אזוי קען איך ברענגען אפאר אנדערע מענטשן, אדער קען עס זיין as long as, יא ווייל טאמער נישט קען מען נישט פילמען, און מענטשן פרעגן ווי זענען די episodes, פארוואס קומט עס נישט ארויס, so כדי דאס צו קענען טון זאל ארויסקומען episodes מוז מען פילמען, און כדי צו פילמען מוז מען מאכן צייט ווייל פיני איז שוין נישט געווען available, חוץ פון וואס מען קען דיך נישט רופן ביסטו נישט, אונז try ען שוין פון לעצטע יאר פסח צייט, יא איך האב דיך געטראפן ביי א food show יא? און פון דעמאלטס try איך אים ארויפצוברענגען so ס'איז. got it, so מ'דארף פשוט availability, okay די לעצטע קשיא, כ'ווייס נישט צו ס'איז צו ס'איז נוגע צו דו גייסט ענטפערן דערויף but מ'גייט עס פרעגן, ס'דא אזא מין מאמר אז marketing איז א scam. יא. ס'איז אויך דא אזא מאמר אויף car dealership און אויף life insurance און כמעט יעדע industry. ווייל scammers touch ן נישט אויס יעדע industry. אבער אין I won't say marketing איז א scam. ס'האט קען זיין א bunch fluff ארום זיך. obviously דו גיבסט א, דו נעמסט א industry און דו גיבסט עס פאר creative people זאלן manage ן to mess up. for sure. אבער no, ס'איז זיכער marketing איז א וויכטיגע זאך. און again, אזוי ווי אונז האבן פריער גערעדט פון דו האסט א סערוויס און ס'איז דא א market און דארף communicate ן. דארפסט עס ארויסגעבן צו די market. דו דארפסט דאס communicate ן. יעצט איז דא א bunch fluff וואס וואלט בעצם נישט אויסגעפעלט, might be, but at the core איז עס א עכטע זאך און א וויכטיגע זאך. א ראיה צו זען אז די גרויסע companies try זיי צו scam ען any other way גייסט נישט קענען. און און somehow זיי זיצן זיי ביי marketing companies א גאנצע טאג. און by the way Apple אליינס ווען זיי פארקויפן א phone פאר 1400 דאלער איז די זעלבע scam. because די phone קאסט זיי צען דאלער צו מאכן אין China, so וואס קאסט די געלט? די רופסט עס א scam because ס'קאסט אסאך געלט, right? כ'ווייס נישט, ער זאגט נאך א מאמר. איז עס קען קאסט אסאך געלט? איז עס ווייל ס'פעלט נישט אויס? איז עס ווייל, I don't know, but it's real need א ראיה אז די גרעסטע companies זיצן דא און דו קענסט זיי נישט scam ען. try זיי צו פארקויפן אפאר אנדערע product. Right. Okay, so איך בין נישט, איך בין נישט קלאר וואס די קשיא איז, but ס'איז געווען okay, אויך נישט קלאר וואס די תירוץ איז, but למעשה האט מען אן אנדערע וועג. Okay, so. But אז זיי האבן געצאלט צען דאלער א חודש צו קענען support ן די episode, deserve ן זיי זאל ווערן געפרעגט. זיי זאלן נאכפרעגן זייער קשיא. So געווענדליך towards the end בעט מען פון whoever ווער ס'איז די guest זאל אריינקוקן אין קעמערע און זאגן עפעס א message פאר כלל ישראל. איך גיי דיך בעטן, קענסט יענס אויך טון, but וואס איך גיי דיך בעטן איז, ווען האסטו צייט פאר מיר? דאס איז א Latest Talks Plus question. דאס איז א Latest Talks Plus, יא. דאס איז מיין מיין. ארי אבראמאוויטש, Latest Talks Plus. ניין, ארי עי. ארי עי. האט אריינגעשיקט, ער וויל וויסן ווען דו קענסט זיצן מיט אים. אייט רבותי, א פרייליכן פורים. Exactly. אויב דו האסט enjoyed די episode, like, comment אונטען, שיק עס צו דיין friend זאל אויך הנאה האבן, זיי נישט selfish, ווייסט ווען דיין friend וויל הנאה האבן. Share און subscribe. Exactly. און subscribe צו Latest Talks Plus און צו support ן אז נאך episodes זאל ארויסקומען, און זיי געזונט.